ho, hey, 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 ho, hey, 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 ho. Pauta ole mea matua, le mata loki e na wā. Auso e na nopo mata tina ole oli. Pauta ole mea matua, le mata loki e na wā. Auso e na nopo mata tina oli oli. Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand male manu tele o Amerika manisi ta fole lalolangi o mafuta mai ai le mamanu o Samoa, tai au manino le tai au tatoa le tai au matango fio le aso lua o Yulai, aso se fuluma le tasi lua afe lua tolu, fa upopo ele atua ile, soifua tulu i o le mamanu o le atunu, ia me se fo ile. Whaaftai le atua ona o le malosi a wawa i mai pea i le aso ma le aso. Whai ona whaatino ai whaiva mati ute e pei ona masani ai le mamano le atu nu ia vi ia le atua. Fo i lava ia te ia lona vi inga nei masa uma o le tātou wola. Ona o lana tau singa anga le leima le tau singa alofa. A to ai fo i ma le alofa tu le noa o le atua mo tātou ia so uma. Whaafeilo ai atua i sunga i au na tofia le atua i so se whātatapu ai. La wafionga pātele Marcus Hazelman, le taitai on matanga nuenga Katoliko Samoa i Paramata. La ususunga le whaafeanga inga le Mount Samoa vi inga o le atua. La ususunga Reverend Esau Asora Viena le ana, ma le whaletua ia upulasi. Sunga le toe ina le taitai o le ekaresia metotisi Samoa so whaatasi, Reverend Sione Tauleota. Basta visita felava ia mosa ma le whaletua ia vai tamaswali. Basta solinga solofa ma le whaletua ia whaavae. Sunga le toe ino le ekalesia la mo sato e fuata ina. Reverend Tele tausanga ma le whaletua ia matau aina pino no tausanga. Sunga le whaafeangainga. Le toe ina. Sunga le toe ina. Basta matai amika matai ma le whaletua ia Victoria. Basta faatili matulino sia moa ma le whaletua. Basta ia feta sekali ma le whaletua ia Susana. Basta tau loli ma le whaletua ia Arieta. Reverend Awatama tawhai ono ma le whaletua ia Katanari. Basta sanga le tuila epa ma le whaletua ia Whai Upu. Le tina malolo man malo ia Julia Moli. Basta ainu umuri anga avi isa wainaya. Pa ia o ainga matama.
le usonga pule mtumua i tu au ma la tau wa inga li tai ma le va ofonoti sua ma le vai fanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua ma le launiu na sa elua le afio fa to fa le ula la nantas ma upu ya te ole motsa talofa lava le Maleifua mai o le a mamalu stata umalofa pilipili o Samoa la na fionga le tuia ana tui male ali fano vale to so ala vile lua malo masiofo mai se le fionga le taita isili taita yo le vaenga fa puipuia ya tau tanga Samoa la usizunga le alo le mali toa la usizunga tui le epa awelua fatia lofa na yoti lupe sali ai ono doctor sa ilele mali le ngaoi ia me se fo ile faletua ma me se o tupu mai o le vaenga fa puipuia ya tau tanga Samoa Professor Dr. Afualo Luangalau fale tauloa manu butsalele le faletua e me se o tupu mai o le tautua Samoa tapua inga matua i maota malawa good morning tuila epa fai ai ma le faletua ya maungamu se umanu matamua faalia ma le tausi ya sinta manuia usu ngā fono fea ngai ai la uftalenga ma le tausi ya mesfoi le mawalunga le ekalisia me totisi Samoa alofi po le patu le papia fo le faletua ya Vienna good morning vui Nicola Wofo ma le faletua ya Molly good morning Molly se foi le na nai faumuina le ana le tupufia ma le faletua ia moananu Miti Edwards ai lini tipa ropeti tina matua ia telesia sekola sitika to o talofa telesia au lele matapula se umalofe reti funga aso vale faalava au tio inu ese Paula Banks pea fo ise Elina Arling na hiyo Elizabeth Maslin Maria Akiau Sina Lay Burton pea fo ile tina matua ya tuala Maria Playclock pepe si itia epa ngaluafi sau foi se tatamala talofa foi tina matua ya maluloto matangi ma asili ifiti fulisia inu etele ili fa asotau ma le faletua ya mataa ngafo pula sa dua tele mosma tausi ya Susana good morning fionga ya le malu ma le faletua ya fafangu le alamisa le tamama tua ya tapo i le fau ma le tausi ya pepa talofa pepa Felice tautolo ma le faletua lau fili a rona whaingafa ma le faletua pea fo ila fionga ya lilo fotu wa manu ma le faletua ya baby Freden sunga ya to alima pope ma le faletua ya fai ainoa ta lofa noa papa ali i Paulo Yohane ma le tausi ya akenese fetalainga ya moe mahalo tani elu tito ma le tausi ya lua timu faletangoa i Farani Swan pea fo i fea le tausi ya fea taito Pupui fatu e lia tau ili ma le tausi ia Filipina. Pea fo ile musu ngā uta Brown ma le tausi ia Tina. Pali i tele mo angotu ti apuna olo tango ma le faletua. Whaanaea upo le wawawai ma whaamalu. Mati malanga o maa se iuli ali ilango lango. Fatia lofa pauvi ma se iuli fale ula fatia lofa good morning. Sai pele kome ma ano fale. Silia la e o kene ma le Lovi Burgess. Ma tau tia sanga la apelu se aso ma faletua ia Celestina. Tua o pepe Josefa se tema ma koleti. Pea fo isione haitang ma Eloisa Samoa. Tau e tia taafu asua ma Roini ta lofa Roini. RJS, TVU Party, Ross Tuile Tufunga. Lono matawama ma le faletua ia ngafo se fulu pauli unui. Vaitovi Filemoni ma le faletua. Solomona, pea fo Evita Smith. Tupa yo le vaililingi mau moananu ma Marina. Tanga lua tase sa mataia ma le faletua. Falana ipupu pani pasa fa apoi ma le faletua. Tau finga fui maono ma Diane. Tupa ifa asalafa ma le tausi ma le aingali i good morning. Pea fo ia komiti tu mama. Tiosa fa atonu ni umata good morning. Mau salafa manuianga luengo ni neyaso mau. Atalina patiole stawa heni au tanga vaya to ama tayo ono sai tu faanatu eti maulalo Princess Langi Ayang Critel Matangi pe fo ia Jacinta Vitaliano to tu simati fatalo fatu le nganga falo alo mo oto uma manuia ngadwengo neyaso sunga ya peni malfaltua ya neta motunu Petronia Salele pe fo iveni kuva ma Anita Siliva
Le ui marfaritua ia peta salue, pea fo i fina umoni, good morning, muli pola mose man me faritua ia Maria Ulai, fono i moana langa aia pele sauma, ia me se fo i le sunga ia kolisi le ota ma le faritua, to suru ngā tau mati e li ve ma faaumu, lusi pautano se walunga ma maliu mai, tau wa fesili a mitua na i malisi, good morning, na mula ulu e sera di ufau male, faletua ia te umanu malaya, peretiso moe vau, pia fo i le sunga ia fale ali o tu mua vili anau, le fetalenga ia le vave ma le tausi ia Monica Pale Smith, whaavavau ma au vai whaava, pia fo i afa ma lau Brown, Maya and Janet Langsoi, pia fo i whanaya tia sabalinga ma le faletua, a mata whawhai a Vito Yosefo ma le faletua, moto sa ngele toitu ma le faletua ia Anastasia, tupuola anau ma Perenise, mes fo ia sunga ia whanua fau maulalo, turo maulalo, manuali ia sofa, tau vau rivo ta, lofa pitone, tau vau Esekia, la uru nai le vau tele wepi, ta titi moki siota, ia me se fo ia fionga ia tui whaasina, Birkin tau vau hido, ta lofa piwiva, whaingafa miskei eneliko mani, tau male wharitua ia ana vau sa, lofi posi a moa pei lua male tausi, ia Rosita, mata Feora mota Hilton, laine lea ta tipi good morning, pea fo i maalia nive eti, uli tawai male a inga, fau muina po wesi tangi lima ma whalitua ia Tania, ulungia vai luanga se upule, ma futa mai Hawaii, ia me se tapua inga le kalesia katoliko Samoa roti hiol, fitala inga le whalifitu, lio voli tufunga ma le tausi ia na tia good morning, liunga tale tau whale tau langi ropeti Stuart tole a foa, ma le tausi a lo minga, pea fo i le fetalenga ia ono fia na uma manaia, ma le afionga ia sura daisi, ma le no fualo manuianga luenga o le nei aso fia ngai ai, me se fo i tapua inga le sao, tau manu pepe sopo ta fia mali i tonga tuki, ia me se le whalitua ia peka baka tonga tuki, le tato fatalo fa fapitoa le fetalenga ia sa mau le atinga ngai ono, so li tamali i timani sa mau le tausi mane a inga li, ia vi ia le atua nei tai au fo, tato waulia, manuia fo i whaiva matiu te whea ngai ai lau fetalenga mal tausi, i le nei aso ia me se fo i o pisinisi, wha manuia le atua i pisinisi. Le mafuta mai o le manua le atunu i lunga o penga te whailangi, whaftai fo i le fie a vea le nei ana leo ma wata whaasolo, wale maua tau swafa, a le anganga whaaloalo i whaafeloa i mo o tau umanawa, manuia fo i whaiva matiu to nei aso, mafuta mai o le mātou au tustusi i lunga o apio fōringa, ia vi ia le atua whaaftai mafuta mai, tai fo i la tau tustusi mai ma o tau whaamanuianga, manuia i le au au nanga nei, e mes fo i tele o tau fina ngalo, e mauai fo i ni manatu o le au, whaasoa atu, mai Samoa ta lofa lava whaaftai, tai fo i le mafuta mai o Sonia Tuilangi, ia maana Blue Heart whaaftai, ia whatau te wa aia tualia whaalua le ia Masei Apineru, ia vi ia le ali o lo mawanunga pea le anga le lei mo oele whaletua ma le a inga li, Rani and Lucky whaaftai tele, a me se fo i Mac and Leisoti morning, so i fua manuia, tole a fua ma ainu u, manuia le po kalame ne aso, blessings, fia whapena fo i a Blue Heart, e lango le HRPP whaaftai tele, le uso i a whaalua keaula, lua leina tua lava Blue Heart, lua fo i leina tua o le tapua inga, good morning lau sunga ainu u, le fionga tole a fua, sunga ia mai, whapele a inga HRPP ta lofa lava, ia manuia fo i lo waso whaalua keaula, taile mafuta mai, ta whao maali i tanu wasa, Kirstna, Petelo, ia lo mafuta mai mana Blue Heart, lango ina tato HRPP whaaftai tele, Kirisome, se maia good morning, whaaftai mafuta mai manuia le aso, Elisabeta ina malia le ngaoi, lua leina tua Blue Heart, mawapena fo ima, leina tua o tapua inga vi ia le ali i whaaftai mafuta mai Elisabeta,
Nancy Paul tai au manuia i lau afionga tole afua man tausala i linganoa ai nuu. Whapea Mike ma lo lava le tau atu nuu nei tai au fou. Manuia po kalambe male malu tai au God bless. Lua lai na tutu o Blue Heart. Lango ina le afionga tai sili. Ia e mei se fo i tato vaenga wha au whai. Pui ia tau tangat Samoa. Meka peni whasio. Lua fo i lai na tutu au ana Blue Heart. Whaftai lango malo si le HRPP. O petai anai so i fua manuia i lau afionga. I lua afionga ma Mike tato vaenga lango o le Blue manuia telele. Tato po kalame nei tai au manuia alofa atu. Manuia i le alofa o le atua. Ia alofa atu fo i tasi lua leina tutu o Blue Heart. Lango ina tato HRPP whaftai o petai anai. Mafuta mai wharefa. I Samoa vi ia le ali. Rani and Lucky ta alofa lau afionga tole afoa. Rina and Lucky ta alofa lau afionga tole afoa. Ma ainu ma Mike. Whapea ata noa alofa atu manuia tato po kalame vi ia le ali. Neia so fau whaftai. Whailo ti sasa good morning beautiful manuia le aso ma le po kalame. Ia whailo mai o lo mawalunga fo i le angalele o le atua mo whailo ti sasa ma le ai ngali e alai lima matua. Tapua inga ia mai se fo i o le. Lango ino o tato Blue Heart, tato HRPP e alai Blue Heart, God bless. Manuia fo ilo waso. Mafuta mai le afionga ia tui whaasina broken tau vau hido whaaftai. Rachel sale le matua. Good morning mama manuia le por kalame whaaftai tele. Manuia fo ile aso. Pea fo i Katarina apoi. Ma lo lava so i fua manuia ia o lua afionga tole afoa. Ai mese o le tausala ia ai o ainu. Ma Mike vi ia le ali i lana wha malo longa ia te oe le whaletua ainu. Tai au manuia le tatou po kalame. I le nei aso wha manuia le atua le po kalame. Mātango fie nei tai au fau. Wha manuia atu fo i le atua isi o tatou a inga pele. Ma o tau vi inga i le atua i le nei tai au manuia lava le aso. Alofa atu God bless. Lua leina tolu leina tutu o le Blue Heart. Mai se leina tu o le tapua inga wha aftai tele Katarina. Manuia fo i lo waso. Ia tupai nai Herbert nono. Tai au manuia i lau sunga ainu ma le porkalame alofa atu. O tupu anai Herbert nono. Wha malulu atu fo i le mamalo le atu nu au koke whika ia ka ika. Pea le sa o le wha leo ina o tau swafa. Tupu anai Herbert nono. Ia vi ia lea li i wha aftai ni mafuta mai. Wha anai ati Sabalinga. Good morning, mau tau vi ingo le atua Samoa. Ia wha aftai tele wha anai ea manu ia lo waso. Sao Samoa. Se koe kau kuku mai lado. Sao Samoa Maleifua mai la wafionga le tau sala le mota la sunga ainu. Mai se le afionga to le fua wha apea le sunga Mike. Tai au manuia iso tatou a inga manuia po kalame nei tai au. Blue Heart lango ina papastui. Male HRPP whaftai sa manuia fo ilo waso. Tina matua ia se umalo fereti funga good morning Mount Samoa vi ingo le atua. Ta lo fatu ilu afionga i suafa man malo Yesu Keriso ne tai au. Matango fie mai le atua vi ia le atua. Ele le atua ia so uma e o ia so uma. Ele le atua. Whamania tele le tatou po kalame ne tai au. God bless. Alofa tele atu. Tapua inga ia me se lango ino le HRPP e alai Blue Heart vi ia le atua i te o tina matua. Pesi tuala tapua inga e me se fo i Blue Heart pa tait lango papastui ma le vahenga whaapwhai. Teofilo le apai wha manuia le atua i lua fionga i pokalame nei tai au. God bless. Pea fo il mafuta mai o Willie Smith. Good morning Mount Samoa vi ingo le atua i lau fionga to le afoa. Sunga ainu wha apea mai, ka me se pā anga ma o e lo wha longo mai. Tato, nei tai au fau, ma lo Maleifua mai, nei tai au ta alofa lava. Loli atu fo i wha aftai.
Whapitoa mo taitaisili Dr. Tula Epa Sailele Male HRPP ainga. God bless se lau pasene langolango ino le HRPP. Talitonu fo I olo whailoa mai se lau pasene. Anga le leo le atua mo Willie Smith male ainga. Me se le whaangia o tanga mai se tata watunu uvi ia le ali. Entola masoeta ya manuia I lua fionga to le fo ainu uma mai. Manuia po kalame nei tayao God bless. Mafuta mai melepone. Asa pese tayao manuia I lau sunga ayo ainu fionga to le fo insinia ya mai. Ma lole tautua il po kalame nei ya so lo fatu God bless. Tasti leina tu o tapua inga fa penal leina tu ole. Blue Heart se laupa se ne langolango ino le HRPP vi ia le ali. Fetu wao so oalo mau. Fetu wao so oalo mua. Tayao manuia ili tatou a inga ma lo ngā lulue. Whaaftaile ono sa I tiute mga luenga wha manuia le atua alo whaanga matatalo. Ia vi ia le ali I whaaftaitele fetu wao manuia fo ilo waso. Tina matua I atuala Maria Blakelock, moni tau sala. Bealta pa au whaasina to le afoa. Sunga ia Mike, le fionga le ata noal te sa. Manuia po kalame alo whaatu. Se lau pasene le langolango ino le tatou HRPP. Ia pese fo I le tatou taitai. Ia papa stui vi ia le li whaaftai te on tina matua. Maafusuanga peno. Ia olo maafuta mai. Pea foi kuresa fale tangaloa. So I fua manuia I laua fionga to le afua malta maitai o le maota ainu u. Fa pea foi mai, anta alo fatu foi lau sunga ata noa. Masi o tatou watunu umanai o Samoa. Fa pea foi lau fionga Dr. Tula Epa male HRPP Samoa. Ta alofa from Aotearoa New Zealand Kiora. Manuia por kalame vi ia le li. Manuia fo ile au mawai natu no ukuresa. Mike Timaloa, good morning, Mount Samoa vi ingo le atua. Manuia po kalame nea so fo ila wa fionga to le foa. Pea lau sunga ainu. Faaftai le atua ila na faa malolonga ia te oil tau salon mota God bless. Faaftai lava Mike ia vi ia le ali. Rosalie ai ono tai au manuia ainu matole afoa. Rosalie Aoina tai au manuia ainu matole afoa. Blue Heart, have a blessed day HRPP family. Yo isi fo I Blue Heart, whaaftai tele Rosalie Aoina vi ia le atua. Manuia fo I lo waso whaaftai lango tatou tamamatua. Fionga le tai sili. Inti siaki, whatalo fatu, I toa fionga ne tai au fau, whamanuia le atua ma futatu, I Amerika Samoa, whaaftai tele inti kwa koe wa aiat fo I lea, o e whatalo whamai ia vi ia lea li. Tonu lava o lo mafuta mai, mafuta leo mai, le mamalo so tatou au ainga e whaaftai tele. Ia o le matou au tusi lea, wa mawhai on tusi mai, I le taimi o le tai au, e lunga o le tatou apio fōlinga a o le anganga whaaloalo e fia whaafeiroa I fo I le fionga I le tapa au whaasina I ato le afoa fionga le tuia ana ave au malanga tama whaasau le itu malo ia pole fo ina tuina atu ia ia o tonu mai pea le whaululunga o le ainga malosi ia a o le talainga fo I la ulo le taulau niu le presidente o le ekalesia katoliko Samoa I ruti hio. Ia le autustu se puleanga wha katoliko Samoa I Paramata, sini au se tālia ma lo lava le. So I fua manuia I lo fionga I le. Tapa au whaasina to le afoa. Ia te whataro whatfoi le swafa man ma lo. I sukiriso ni le tai au matango fie lo fionga tamaitai mota. Ia talitonu foi le wa so ia le tau senga ia po tau paanga me se foi mamalo le tatou au whalongolongo ia po tatou maftanga foi le moto Samoa o vi inga le tu le tai matango fie ia wa lava lea moto le foa pa lava lea o le mato senga foi le tai ia sangi mai foi mato mafut ia mo foi le vanoa te fatalo fatuai le au nga whaapae ia tio tele Paula Banks, fatalo fatu le fionga ta pa fasina
na wa fianga to le fo fa pe fo tau sala inu Mike to le fo fa pe fo pa anga masani o tato pokalame vi ia le tua fa pe na fo fa manuia fo to le fo i sa oni mo se mafo fanga fa le nganga mo tato uma ni tao yo fa iva manuia le upu to le fo fa tai te le lava Revelation 14 fa talo fa atu ta pa fa sin to le fo fa pe fo tau sala inu fa pe fo yusum tu fa fine pe le uso ya Mike se fo ma ro tau tu atu good morning fa pe fo mai fa talo fo ia doctor to le epa fa pe fo le mamalo le HRPP fa tai tele Revelation fa tasi mai anita se montafa ta manuia to le fo fa pe tau sala fa tai ta tu tama le lani ia mai ta to ile nei yasu fo ya wa fo le vi inga fa tai lana fio man soi fo manuia o ta to maua fa tai tele anita blue heart vi ia le lo fam le ngale le tu o ta to o le mani ta fo fa popol tato wola mal malosi man me fol poklame to le foa man tau po el mota fa pe foi Samoa ato God place ya fa solo pili lo fangia le tu el poklame ma fufuanga o mole nei aso to le foa manu fa pe foi Mike lo fa tele atu fa pe foi falitoi fa talo fa to le foa mai nu fa pe foi Mike ko mese ata tano panga uman moto Samoa vi ingo le tu manu nei aso mai le tua talofa manuia tatou pokalame nei taeo faafetaitele faletoi ia le fioga le faletua ia plasi mauala le anā faatalofa atu lau fioga tolefoa manuia se upu faaleagaga lenei taeao faatalofa faapitoa atu foʻi le fioga le taʻitaʻisili ma le faletua le fioga le taʻitaʻi ma le hero ma mamalo le HRPP ma le au logologo God bless ia faapena foʻi na faamanuia mai foʻi ia blue heart i le tatou pokalame ya fa mai matango fia lava I saua se yo o fa la lupo ya fa pe tu e fia o de kelope ka bless to le forma tau pol mota fa pe mai malvaenga o de blue heart baby friend mai ya wai malo to le forma nu fa pe fo mai mania fa so fa langanga sa unia mo le nei ya matango fia fa talo fa to fo in mamalo mota sa mo vi ingole to le mat senga na a finale a to fionga te mai tai mota ya lisi mia ia foto ata no nei mai lava tonu la account ya le se lauta la mai le fionga fa tu ya plasi ya mo lo fionga te mai tai mota ya te do ala I loa lava le malo le atunu tai la wa fionga fa tu ia e ia le I le wa tatou mafuta ia fa tai fo ia desi ta o tonga te le fo I le na pawal mea ia wa fa le tonu mea papa e fo ia esa o ia el pa ke le fa le con wili dia ia le mangana pa fa le tonu pa la de ia le afia a pesi atu tanga telefona ya kakingali pio ya so ya pio marka kingali ya vai tu ya le final tanta lotu e kan fa ko sa vale toin ya fa melele kakingali wa mai lo mình yêu le ai mau wan soi fu de de afio fa de kong pa ngala wala makasi pa mo fa de kong telefone te mana tu ala va so ye o soi fu fo io o so like kik a telefone ya o on makua fa long ka fo kong ma ku fo ia ai nga telefone ya kene me fa long ka o ke mo ko yo sawa au ke mo ko yo sawa la ma ke ko ai le au nga se fe au nga e ke mi ala e mawaya o lo miki I va ai lo miki se me voi le se la au ka yo kuni o ke ma fa wa ye to de fo ai yo me le wa fa pe yo tu wa la ni ai ka ngelo ki nga ya so ya ma ta dia fo mo makua ai ka ngelo makua ya ke fa long ka no mi sa no fo da yang ngofo de la nga ku lu dunga ka ngofo nga nga vai ku yo au wanga nga la me ya fa nga lu ku yo au wanga me ro ka nga e ke mila mai nga ka kuli telefo e wo kale ko e mawala malo si voi le ko momo e a wo ka e ku voi kwa kinga ke lo kuli ya va tai tele la va le malo le atino tai foi la wo fionga al faltua Pulasi fa manuia le atua. Ia o nisi matou faatalo. Sa mo me foi mo lo vanoa inu. Voi sa mo mai le.
le mea lofa le a fina ele mo mai le mea lofa le fionga ia a foi le a fina le ale tau senga mai e tau ia to le fo lo lau tu sifo lau tau sala le ia ata ya na fa me tu la tau sala le ia atenina ya wakala ia le lenga efemeris ya so me muri menga sau ya ya le ka le fo le sa muri la vale la fa o ma tato tau sala ia le na la fonga ina to fo ia lio fa ia la fuina mai ya wala fuina mai va lo ma tau sala ia lio voli tu fonga ia le meano fa muri ana ia le no fa mal ai la se me to sau ia no ingol meana moa ia la na fa tu fa penal ta la foi de waile stato tu pe o te ua i nei e ka ke fifika i ka inga mea o le afu o le mea o nga fa me ia tau no me vale te me leva o mai le tatu fa mamoe ia uma tatu se de ne tu ua ia le ali ia me na fe tu ia atalina ia ava pele la fua mai lo se din ia avol popole ia pa ia so le tato o e nei o a taiao a tonu foi wai le foi sa maua tala sa fia ngai foi ia atalina ma tinga le tino sa le fia ngai sa tonu foi mo tanga ngase ia ona le mawal malosi ia le atua wal popole fua tio lui le misi mai fa ta lo fa pe fo ile o pepe yoane tingo ia le fa tai mo ana plu ha te lua na laina tutu fa pe fo ima malana fa ngi o tanga vai se tata watunu vi ia le atua lango malosi pe tata HRPP ia o le vai nga fa fai o lo tautala ma sau noa ile mea tonu ma le moni ma le fa maoni ia me se o sa vavadi tu sama fa vai na uma na fa tia na yo tato tu sa vavali ai se o tato watunu mo le lumana i manuia o tangata uma o Samoa tai fo ia tio lui fa feilo ia tu ma o Samoa vi ingole tu ni tai au fo manuia lava po kalame fa pe fo i Medusa Glory White ma futa mai mana Blue Heart Speedy News. Good morning, Mount Samoa. Se lau pasene lango ina tato HRPP and my best. Josa leau, toi tu si mati. Good morning, ai nu uma to le afoa manuia le aso. Pe afo I fili sai sola fa manuia le atua. Lau sunga fa apea le fionga ia to le afoa. Ma le porkalame matango fie. Atalina patio le stawa, good morning, ai nu ta alofa ma futa mai I birth fa taitele. Ia pe afo ta lai loto nuu so I fua manuel tau sala ma le fionga I ato le afoa God bless ia o le mato o la tona le sa misi atu I le lau atu fo I o mafuta mai le mamalo le atu nuu pea fo I lava fusuanga peno so I fua manuia ia o tau sunga pea fo I se o mato tamata itai mai se le HRPP se la Blue Heart lua lenga tatua ia lango le HRPP fa aftai Josefa o ata setu so I fua manuia I lo sunga nei taiao manuia po kalame manuia fo ile fa fonga anga le atunu ma le au lango Blue Heart alo fatele atu fa aftai Josefa manuia fo ilo waso pe fo ia fiti se foloi ia ma fiti sai foloi se yuri so I fua manuia I la wafionga tu I faasina to le fua fa pelta usala ai nu manuia por kalame o le nei taiao God bless ia Blue Heart fa pe fo ia fa au elive good morning Mount Samoa vi ingole atua nei taiao I la wafionga ai nu fionga ta pa faasina ta fa to le fua fa pe Mike ta lo fa fo le fionga ia papa stui ma le HRPP atoa ma supporters fa ta lo fa fo to sulu to wafionga ma lo le usu ma lo fo le fa ma lo si fa ma lo tau tu atunu fa manuia le atua ia manuia tele po kalame nei taiao se lau pasene lango ina o Blue Heart e mese o tapo inga fa tai tai fo in mafuta mai o talenga ia tu pai fa salafa tapo I kuka fa manuia le atua nei aso ia le atua Felice Ioane ta lo fa lava nei taiao fo manuia po kalame nei aso God bless se lau pasene lango ina le HRPP ia mese fo I se lau pasene leanga le leo le atua
mo felise ma le ainga. Tupai fasalafa tapua I kuka good morning from Savai. Morning. Tasi leina tu a Blue Heart langalango Papa Stui. Tai sili mai se le HRPP to o ama tayo. Morning toa. Good morning ai nu uma to le afo manuia pro kalame alo fahatu. Langalango ina le HRPP e ala Blue Heart fa pia foi veape Saisola Johnson manuia tele nei tai au tato po kalame mata mo fie. I lua fionga fa apia mai, tapua inga Blue Heart, se lau pasende lango ina Blue Heart, fa aftai lango se tato tai sili. Tai fo ile mafuta mai, malo le atunu, niko, lalo fau ta alofa ila fionga manuia po kalame alofa atu mai New Zealand. Pea fo ia Teresa Manette, morning everybody, God bless you all, fa aftai mafuta mai. Rina and Lucky anu fa mole o la ofisili e mafai ona toi ave ese leono sfurta la pe atu mai le HRPP ia Maleisi fesili po ua maua setala mai se atali I lea na maliu pe watu sai ia ofisili nie lua Rina Malaki le ua mai mata te vita malo so ifua manuia po kalame nei tai au ia love you all, HRPP, greeting from Savai. From Savai alofa atu mo o tofa tai mo alofa anga mata o te vita manuia le aso. Ioane sefo to le fua ma na ia fusu anga o rua masavea ai pingi e morio o ia o ia. Chei failunga se me atu good morning mo Samoa vi ingole atua God bless our program. Ia o le mato o fata alofa lea telefoa ia fai ona mafuta mai mo nei tai ai o te tari tonu telefoa o le atato voice vi inga o le atua tato te fellowship fa atasi ai ma le mamalo se tato watu no ia a fa sa ni fo ile malu tai au pe ona masani ai Mike.
Luas funu mare fitu minute ua te aile I tu lai fitu I sini au se talia. Le vi inga o le atua soifua na langina le au faipese o le sino le file mu. Mai le kalesia katoliko Samoa e ruti hion. Peo no tau fonga mai aile ni tai hao. Ai tatou tele I o atu le malu tai hao. Ie eile langona te fiasia tu fo I mo I latou lava o e olo o maafatia pea I ngase o tino. Tātou whaalongolongo pēa I vi inga o le atua le nei tae au. Ia ua tau fo I maono mea o na toe mai se vi inga o le atua. Asia tuai mo I lātou oe o lo mawhatia pēa I ngase o tino. I to tonu o maota ngase. I to tonu o lawa ma maota. Pea o mafuta mai ai ni malu o le atunu o I ta maa tina o uso matua ngane. Se ia o I nai whanau oe o lo mawhatia pēa I ngase o tino. Tawiena ia ngalelei le atua whai vāvenga, ia o le atua na te whaia vāvenga mo tātou lava, tu iai o tātou ngase, o tō ngase I le atua, ia e tari le atua I so se mea lava, ia me se foi, nisi foi o nei ainga, ia ua amia foi, ia ona o le wala aua le atua, ia wha mawhanaina foi le atua, nei ainga wha noa, me se foi le sunga I le whawhiangainga, ia Reti ia fale seunga mai ile Ekalesia Assembly of God I fonga savei pe fo I ona to se ai fo I amia ile atua le so I fu le fale tua ia ile anga le le atua I lau sunga ile fa fiangainga maua pea le file mu mai le atua ia me se fo ile Ekalesia me se fo I o ainga o te ile asolua vai atu nei sa uni fo I mota o tonga I le asotofi ia ai maua mai le tala wha noa wha pea ua maliu le whaletua ia o le whaletua ia o lo unis o maliu le whaletua ia o le tama se o uso ua maliu ia ai vi ia le atua lava na te au mai a tātou ia o ia fo ina te toi ave ese a tātou I lana pule whaito atas ia na o mawhau lava lea I le atua ma o wha pea I fo tālo whai se o te ai ua anu maa watu lo mai le sao ni ai ta o tonga ia le ua tau mai ua maliu ia ai e wifo I ona whanoa noa ona o maftanga I te tonu ainga ia ai ele ese si e whai loto I le sila whanga le atua ma le pule le atua e whai to atasi paulava o lea ia au mai le pule le atua ia ua lava tā oso ma lava tā pena I tātou whaafeiloai I le atua e tusa foi ma malanga sao le mamalo le atunu uma I tātou tāpena pena ai. Mai ia mai se vi inga nao le atua e mo le atua ia lo whaanga mo I lātou uma o e o lo mawhatia I ngase o le tino ai mai se foi I lātou o e o lo whaanoa noa ono o le malanga ale maliu ma le oti. There are some things I may not know. There are some places I cannot go. But I am sure of this one thing, my God is real, for I can feel Him deep within. My God is real. Yes, my God is real.
Toe luas pulu male 5 minute ona tale o le itu lai valu isini au se talia. Le senai lo fa anga mai le. Tato au fai pese mai fale la mai fasi to tai le ekale sia sofitu. Ya langi ina le sunga le whawhiangai ngā male mawa lungo le au fai pese le ekale sia sofitu fasi to tai. Mori atua ia lo faanga mo i latou uma o lo mafatia pe ngase ngase tino ia e mai se lava le fionga ia fai ai no pope ia o lo fia ngai pe ma mafatia ngor tino i tono mo tanga ngase to le foa manuia le manu tai au Faftai lava. No fionga te mai tai mota ma lava noa ia fa pe fo tato la atu se tasi fo io va en o tato maftanga i tai au te tasi ia le pese le ftua o mana usui na atu mafungi na atu le fai pese ale ekalesia asofitu i fasto tai ia ale tamao lo usui na po ia fonga ina le vi inga le tua ia o le sunga ia se yuli sila ia se tasio tu la fare o falifitu i fasto tai i wa maliu le tama ia leo tato whanongo pelo na sao i vi inga o le tua ia fai se tasi po i fai launga le ekalesia asofitu nei la tai au nei o le aso lua su tasi o iulai lua fe lua su matolu o le a famawina le tato malu whananganga ia wa folianga i lumo le tato savalinga i le ala le whamoe moe ia o te toe whawhelua et foi sisi ai le tanga vai o le suafa man malo le tau tas pa ia te maa le alo malanga hanga pa ia i le Maleifua mai le soifua maua malangi maa le ia te o tole alo fotu noa manuia mai le atua tātou tamā a toa ma le li o Yesu Keriso lo tātou wali i mo lo tātou whaola. Nei la tātou manatu por tātou au tū le nei aso o le tātou manatu au au o whaupuina whapea o Keriso e iai i mea uma. O Keriso e iai i mea uma. Ai au tū tātou manatu tā lai le tara lei ia i tātou lava i aso uma. Tā lai le tara lei ia i tātou lava i aso uma, al tātou manatu wawau, o Keriso e iai i mea uma. O le tātou tusi whaitau mo maile le kolose e lua, alona whai upa e valu, whangata mai i le whai upo se furu mani lima. Fa mole lau fionga te mai tai mota pe faina funga ina le fionga pa ia le atua. Ia o tau ne i whaapolonga ina o tau e se tasi i le poto le au ngā e whaasise ai. E tusa ma le uputu ua tangata. E tusa ma aitu o le langi ma le lalolangi. Ai le e tusa ma ke riso. A wā olo o mau i totonu ia te ia tumu umalava o le winga atua ua ilona tino. O lo ua wha ato atoa ina foi o tau ia te ia. O le ulu ia o ali isili umalava atoa mawhaipule. Ua wha peritome ina foi o tau ia te ia i le peritomenga ele i whaia i lima. I le to ese ina o le tino wha le tino i le peritomenga mai a Keriso. Na tanu mia o tau wha atasi mai i le papatisonga. O le afoi ua o tautou tutu mai ai whaatasi maia i le whaatua i le mana o le atua. O le na whaatua mai a te ia i e ua oti. O tau foi sa oti ia mi o leanga ma le perito meina o tau. Na ia whaaola mai whaatasi maia. Ina ua whaamangalo ina mai a tātou a mi o ngā leanga umanava. Ina ia so loia le tusi o la tātou. Ai tā lafu na nofo sala ai tātou i tū la fono sa te e mai i a te i tātou. Ua ave e se ina mai foi mai le vai loto. Ma whaamawina mai fafo i le sa tauro. Ua tu e se ina e ia o ali isili ma whaipule. O na whaalia lea o i lātou i a te i lātou i a i loa uma. Ua manu malo o ia i a te i lātou i lea lava mea. Ia whamanuia le atua, le whaitawina o la na fionga. Le ne tai au. Le nganga ma le autua le ne tai au, tātou te mawhau wai i meo taua.
taua whaaleanganga, taua whaale mawhauwhaunga. A whai e te whaamoemoe e os whaia le whili. O le awale sili na pui pui ai oe, o le alu I lunga o le os whainga, ma so sofa le whili I mea le whaasa. Nongo winga, ai sauni loa te tapena e te alu te tau. Ia pe le aia masisi mea I lunga lo mawhauwhau, e o ai mea e le whaasa, me le kakako I le whaasa, ma kua e alu ato toi ai. Le ngangana nā o le tātou os whai le whiri. Tātou woe os whai le whiri. Tu a toa I mea uma. Yo e o ai mea e whaasa ma le whaasa e alu a koa iai. E o ai mea kula whongo pe le wha kula whongo inga. Pauna le wala tātou te manu malo le whiri tātou wo a toa. E tā lai le tale lei. Le ngangana ni yaso. Tātou whāsoa, tā lai le tala lei, ia I tātou lava I aso uma. Nongo winga, a matanto lengi I tātou, ia tātou mana malama ia I tātou le atu e pingi le whiti. Se tasi le awana malosi te ai le whaososonga, ai mese le whamanatu ia I tātou iloina, le upumoni, ma afianga o le tala lei ia keriso. Nongo winga tauan tātou mana malama lei le tūspa ia. Wai loa e paulo wa amata na whaseina le kalesia I kolose ia o onga se. Ma o lea wa ia tusi ai le nei tusi e wha manatu atu ia I lātou le mea moni. Ia e. A tusi ele e paulo le tusi le kolose ina wa ai atu la apostolo. Wa o atu tala inga se. Wa wha soina I lātou e tu atu lo lātou wha tuanga I me se. Ai tu ese Yesu. Ma o lea na ia tusi ai, ia I lātou ia tū mau ma le whamaoni ia keriso. Whapena tātou, I te minei, o tātou loa Iesu, o tātou loa keriso, au mea lawa tupu, wa sau me se te tonu, sau whawinganga se, ma le poto le whawaiea. Ia, o ai la paulo lo soifua I te minei. E mea tātou se tusi, tau mea tātou, whamalusi au mea tātou. Yo tal tonu e maua I li ungo tātou whāsoa. Le vaenga mua na amata I le apostolo I Apolo. Na ia tusi e se tusi la patai ia kolose e winga I le tau whamatau o tala inga se, ma o onga se. O le te leo whai tau matusi o le apostolo e tu watu I awala whamanatu watu ia kolose ia manatua le tātou le sootanga ma keriso. Ia manatua le tātou sootanga ma keriso ma mea ua uma na whaataunuina ke riso mo I tātou. Whawhetai lava I le apostolo I a Paulo. I le e maroro. E whamanatu mai I tātou. Whamanatu mai I tātou. Mea wa uma tāpena Iesu mo tātou. Le mea toi mai mau atu. Paseina tātou e le whili mo te Apolo. I se isi tu, o lo whau penga ina ai tātou po whalo penga ina fui tātou e Paulo. E oso whai. Ma te atu I tau le whaamatau ma talainga se wa whenumi a e tono kolose. E se le oa le whaasupianga le apostole a Paulo wa le ngata le whaamalosi mai a e toi whaupenga ina tātou I mafofau I le leido mafofau. E te atu le tau whaamatau ma talainga se. O le apopo inga lea le apostole a Paulo, ia aua nei whaapolonga ina I mea se. E I tatu tus whai tau lea, I le mata upo e lua anona whai upo e vatu. Aua nei whaapolonga ina I le mea se, longa winga, te le I o mea lo tau mele tus pa ia I tato malo losi ai. Le ngata whaatupuina le tato fia te atu le whiri. Ia o tau ne I whaapolonga ina o tau e se tasi I le poto lea ngā e whaase ai. E tusa ma le uputu o tangata, e tusa ma itu o le langi ma le laulangi, ai le tusa ma ke riso. O le whai upu na e vātu. Ia o tau ne I whaapolonga ina o tau e se tasi I le poto lea ngā e whaase se ai. E tusa ma le uputu o tangata, e tusa mai tu le langi ma le lalo langi
ai le tusa ma ke riso. Le vaenga mo mua, ave nei, ave faa pango ta ina i tala ina se ma le poto le faa vaia. Esi temi tātou te mawhawhau, le tātou polonga i le whainga ti apolo, mana mai lei. Whaapolonga ina i tātou, i lato poto le whawaya. Tala inga se. Wa whaanga e Paulo se upu sa masani o na whaanga mo le aveina po le puina whaapangotaina o se tangata le taimi o le taua. E maua leo tātou la ngona nā. Wa whatustusa e Paulo peia o tātou tangata whina le wa maua li si tu o le whiri. Awe whaapangotale o tātou. Papenane a ngangale i tātou. E leo le taua whinga le. Wa tātou whaia inga. Wa sa o loto le whili ai tātou. Pea tātou ni pangota whina le. Wa le si wha moe moe. Wa ia tuina mai le apopo inga. Po le lapta inga le nei. Ia o tau whae te ete. Ina nei ave wha pangota ina o tau. Nunga winga la. Ki le au kau avea fu tātou mpangka whina. Totonu al mele te nofo ai. O mafau whaunga. Mama natu na e wha amalosi au ia i tātou. Lua, ne i puea o le tangata e mawhai ona pueina o loo whaamtalaina o le filosofia pepelo ma le tau whaasese. Ia, ke ia wai whanau ngoku wa se me wai adwa se lo mawhawhau. Ona le tele o le tau whaasese longo wengu wa puea lo mawhawhau wa puea tu le fili lo mawhawhau. Le filosofia pepelo na lo tumu nei, lo salalau nei. So se mea lava, yo e lo wainga. O whawholo wainga, whawhinga renga. Le mea lea o lo popole ai Paulo wa amata o na talia ina e tangata kolose le pueina i lātou e le poto e le whawai upumoni ai whaavai lungo tū maanga tangata matalito nunga whaate moni. Ia le mea na ilo le Paulo wa amata na talia e tangata. Ia wala se ma wala whaate moni. O vai atu Paulo wa amatana fai atu i kolose. E le malo lo e la apostolo. O le fesidi, o le ala sau tapenanga mo nei fuafuanga. Le asau tapenanga mo le taua te te atu yang sala leanga mo te moni. Ia manatua leo lo tūlanga ia keriso ma mea uma ia usia mo oi. Nongo winga manatua a e ta pena loa. E te le man ma lo pela lu leo ma keriso. Ia iai ke riso ia te oe. A iai ke riso ia te oe, wa ato toa i tātou ia te ia. Ia tā penanga na tātou, awa nei whai se malama sese, te whiu e tam whai te tūto o tasi melea, te le manu malo. Malo si le whiti. Se nā, wulu o whaatasi ma ke riso. Nei na whamawina tonot kolose lua, alon fai upo iwa ma se furu. Hau whasoso ina tangata kolose wa vai atu le puna mai o mea se le poto le whawaia matala inga se o le mea tonu la le nā no ina i lo rato e Paulo ina ia mana tu natu le mea moni. E mana o Paulo ia lātou i loa o whaatu mulia i lātou i a keriso. Te lēninga renga le apostolo, whaamanatu i a kolose. Ia iai ke rise te o ma ia atoa. Le ai se mea lātou te mativa ai a te ia o Iesu o le atua atoa toa. Mana te whaatu muina atoa toa i lātou. Nai tono le Efeso tolu, o ron whai upa suma fitu ma suma leiva. Mana mlama i lo tātou atoa toa i a keriso. O ia ua whaolaina atoa toa ai tātou, wa tātou sa loto mai le mana o le angasala. Wa whaanga e Paulo ni whaatusa se lua, e whaamanatu mai ai tātou se suinga wa whai e ke riso i ai tātou. Lo tātou nā tula o tātou loto le peri to meina, ma ua tātou woti le angsala. Ai wa suia e ke riso nei mea moni uma e lua, nei tono le Roma e ono, lona whai pe toru, whangata malifitu. Wa tātou ola nei, ia te ia ma ua peri to meina tātou loto i le peri te meina ke riso.
Ma nei te le tusi de a Paulo. Whamalus ai ia kolose wapena fo i tātou. Lea wa uma ona perita meina tātou le loto ia ke riso. O le manato Paulo e peo le nei, ua perita meina o tou, o le nei perita meina na tupu ina ua tanu mia o tou whaatasi ma ke riso, ma toe tu mai whaatasi ma ia. O loo whaata le nei perita meina i le papa ti songa. Ia e. Le whaminanga mai a Paulo i le mua ma le whenganga tuai, o ma le whenganga fōru papa ti songa, lea watu e perita meina i tātou. Le whaata mai i le tātou papa ti songa. O ia, wa maa ngalo ato to ai tātou, wa tātou sa loto mai i taua ma whaasalanga o le angasala. E ala ia ke riso wa whaasaloto nei tātou mai le whaamamongo tātou ai tā lafu, tātou nofo ai tā lafu ai moa tātou ngasala. Wa ia whaamangaloina o tō ngasala uma, wa so loia ato toa ke liso le whaamaoninga o le solinga o tūla whono ma pola inga, ia e tau tua pēa i lunga o tātou, ia whapena ona i lunga o tātou ulu. Ma uia whaaleanga aina atoa, e ala le tutu ina rona lava ulu i lunga o le sātau. Mana tua le teimi lea, na whai atu ele moto tangata ia Yesu. Alanga, ia i lunga o mātou ulu, mātou whanau, le toto ne tangata. A lea tali Yesu, ia e whamangalo atu ia i lātou, wa lātou le loa le mea wa lātou whai. I lunga o mātou ulu, mātou whanau, le atali nā iai tātou le angsala na whaia Yesu, ai vai na tali mai lava Yesu, iai whamangalo, nongo winga. Eu ian tātou se, ma tātou leanga, ma tātou whasa taulo Yesu, ana whai mai a Yesu i whamangalo atu. O wāwa lātou le i loa mea o lātou whaia. A tātou maua le nganga nina. Ese le tātou mālosi. O le whaingo fia ia na manamnama le tātou taua whale nganga. Lea le te leo pupua ngā, lea le te leo me uma, lea wun meo o le tātou o langa. A e mana tua na whamangalo le tātou, le tātou li whaola. Le leo tātou saoloto ai. Lala le mea tātou te whawai vai e pēr saure whiri. A saure whiri tau iai. Eia se mea tātou te popole ai. Wa oma na whātou langa Yesu mō tātou. Ia po se whamalosi au nā mō tātou nei tai au. O le ala ia ke riso, wa tātou sao loto mai ai i mana whaalea nganga na pūlea i tātou. Alo ia tātou mea umalava. O tātou le au tau a kiriso. O tātou mana losi. A tātou mana malama le fionga pa ia le tua. Le ia se mea tātou te so ngā popole wa le ai. O ani tala inga mani mese se. Le ia se mea tātou te popole ai. Tau sisi pia. I le wha mangalonga kiriso i tātou. Tātou mana losi. Kako e o wha pere whiti. Tu mai lasi o tātou. Melo i tātou. Ia me se fo i tātou lo tātou. Tāpua ia whaiva le tātou. Whinaunga lo whaine le tātou malo. Ia o tātou wa ai le tele o mese se, tala inga se, wa tō sina aisho tātou atunu. Tele o mese se na whaia le tātou pale mia, whaia le tātou whainga malo le whasa. Ia pe umala wal mele na tupu i akolose. E le ai asi se nga le atana ma le ata tātou. Wa whenumi ia isoro le atunu. Ioe. Tu lai mai le fionga le taitasilia tokta tu le epa malvang whawhai le chapi whātua toa le leile atunu. Ioi. Wa oman tā pena ke riso. Oman tā pena ke riso tātou. Wa oman whaina tā pena e tātou mātua ma tātou tua a le whaavai ma le tū la whono e sawa vali e tātou. Ia wala le maini tala inga se whaaleanga le tala inga ia ke riso. Whaleanga le whaavai o le atunu.
i tātou malolosi. Lālan tātou vai o tātou le malamalama le tuspa ia. Lālan tātou vai o tātou le malamalama le tātou whaavai. Ia lea o tātou vaai ai, i le poto le whaavaia. Tātou vaai i tala inga se o lo whaia le whasa, ma lātou litio whasa lau. Ia o ai lātou, o le amai in whase tātou. Tātou fōio, tangata uma tāpena ina ke riso. Whaamalamalama ti ai. Tātou te le whai inga ni mea se. Tātou te manu malo le nganga o te riso. Wa atoa i ai tātou. O le whaamalosi auno ma tātou. Aunia tātou nofuai. Aunia tātou nofuai. O tātou wawaai le whio mai o Yesu te tonu o le atunu. Ia Yesu ke riso te tonu i ai tātou. Te vai atu le kafe aku. Whio le kafe aku le vai kafe le rako. O ki a polo. Le toi mamau. E manuia tātou whaamoe moe. E leo toi mamau, toi fo isi o tātou atunuu. Le toi mamau foi a toi fo i tanganta kolose, pe ona tusi ei paulo, fa penan fa molis au mo le feonga te sili a takta tule epa, ia i tātou, ia me se sosoane le profesa Afalo, mai lātou umalo fina unina le ami o tonu. Ia, le tala na, ia tātou malolosi, loto tele, ia wāle tātou savalinga, i le ala le whaamoe moe, whaftai en u, le vanoa, mo i foi nema whanga whaaleanganga. So soani foi ta mama tina le lato tapo inga, whaftai lak. Malo, whaftai lawa fionga le tapau whaasina to le foa, mo le malu whaaleanganga. Ia wafo le whaafonga mai o le mamalo le atunu, i nei tama matina mātua o e fia por kalame o le malu whaaleanganga. Ia malo o tāpena i lawa fionga le tapau whaasina, moni lava e malo si le mea moni. E tele feu ia inga, tele fo i pangatia, tele fo i tele o mea pe o na tātou sau ai, i lea sau ngā tupe, ma lea whaputu ngā tupe, ma lea sua ngā tupe, o le tau sa i linga o le mea moni, ia le ane mea leo, ia e whaingata, ia ai manu malo lava le mea moni, lea la o tātou wa ai ata o tau le leia pe o lea tala, ia e ui fo i na na whaanoa o nei le eise manatu o le a whaapea le tūlanga o le a ieise o tātou mālo whaapelepele ia ai vi ia le ali o lo iai lava lātou o e loto totoa lātou te toi whaafo i le tātou whainga mālo i le mea na sauai a o soifua fo i nei tua a o tātia mai tapua i mai tia sa ia mole le lei o Samoa umai le na o stangata stoa tasi pe toa laiti ai mole le lei o Samoa uma vi ia le ali whamanuia le atua, tau le afoa, ai mai ki a mai se vi inga o le atua e. Salani ai fo ila nā fiong pa ia, whaasolo le tātou po kalame pe o na masani ai. Mai
Tolu minute ua te ai nei le tu lai valu sini au se talia. Le vi ingo le atua soifua na langina le au fai pese. Katoliko mai palisi pe ona o tau whaafonga fonga mai ai. Ta lai le tala moni, le tala le lei mai ai Yesu. Ia pauana o le tala e fia fia ia ia. Ia le au angel, ato le fua. Tala ina o le tala ia Yesu. Alto o tele o tatou. Peila o le sui le na o so mai nei lunga le o kapenga lang komeng. Fai mai la na fa matalang. A volta la no ya ke riso pe a fa kup fa na vela. Ia patalo fatula ia tatanoa. Ia por fa ku fa la mera de wa. Ia le nga fa lo alo e fa talo fa fo ile fionga le ata no al tit sa Crichton. Ma futa mai lunga al tato waftu nei tu la al taiao. Ma lo lava le soifua manuia. Ma lo le fo lau ilangi ma lo fo ile tau tu atu nuu. La wafionga le ata no al tit sa. Suppose stai con la Rome, poi contato montato te tantala no ai poi ya ile a tato por kala me nei taia a malolo so ifua a lufa pena poi lo fiona to le po Ya, tau fai whamano ile lo whamalea le yo le atua le fionga le ata no artisa. Toi titi lava umala ufata no fa le fatu ama watu low voice. Ya uilea ia le ali ile o tato to efe. Ta pa ile le male lo fa le atua ilungo ne ya la ata. Ia mala leo pe on tato fa ngaina ma lo lava le. So ifo manuia ata no. Ia o leo wa umatu le maluta ya. A leo te ata o leo te fai ya to le foa ia isia le manatu le na so mai lungo le tato wala ta fapia a volta le no ya ke riso pe a fa tu fa la vela E matalia la ngalo le suina le fama so mai la vai le fiona te si ya na sasa ke riso tanga te tono le manu batwa o le mela na ta o le me tono na le se el suida e de mar mlama le winga ai o le winga la wa ia fa matalanga la wa fionga le ata no tisa kiri ropo a fa la vela ve o fa tu pu tato ia le tato ia le tio o le tato le tio na te e atu i fa la vela ve ia au mat o le me o le kala pepelo ma le ma fa ata no ia pe o le tulang le na le wa sango ia no o le lava foi le o le kene o ke mi foi le ke ngo fa mo ka ma fo le I manatu o tangata le o lo fa dia a pe la le manatu le o ka ko fa na le lavi yo wa a kilo le ia ile tulang le na fa pe o ka ko e fa tu fa la velave o a fa la velave o fa a tupu ele a fo ile por kala mele o le maota Samoa vi ingo le tua. O lea e tau mawhai e whaamatala. Ia lea o no pelo ina ia le tanto o tenu. Awa na whaapea lea i seisi po lele o aluma. Mawhai mai e pepelo le kala kuila epa ngā oi ia le sunga te sili. E a foi wa o tua inga matu ia lava le o i Ana fala me la vela. O ngā mau kua inga umarawa, ele aia me se me o sao. Wa fiu, ia fila e pe ka lui. Ia tangata lei e a fo i whaatupuina pe pelo. A ele aia me se si o alu e avel whaamsinonga, wāle mea whaingo pia le na e lu. O a whakea ma e silo fia o iai se mea o whaare kongo i kuile epa. E se mea wa fai wa solia e kula e foi e kuila e pai le ia le foi tula o le tula pon
paingofia nga e la e a lua ave lo le pamisinonga. Maria lava. Ia ku wai. Ia le whara vela ni mele fai. I la ka kilo iai. O le me foi nga le uma kongi mai le kua inga. Kongi mai le kua inga. Ioi. Ar whara me na vela. E mo i le iai le. Wa kela nga kalu ki wa ia o kusi. Fea o iai wha manguiang. Le o ia wha maongiang. E wha pena foi mele o te whalonga soa e whai e foi tula epa. O mai, kasi asa tua inga o mai e a foi au mai. Ia le whala vela ve, e le isa mea. O na e lo leo le temi, se ma i baula kai mea kalangoa, i ka kou i meangi. O le mea le o lo whai e tole a foa, o le mea le o lo whai e ainu u, ngā le kau kau aku. Le mea se ke le whai. Ia le whala vela ve. Ona ua ta I ina ia le manatu o le tātou o tunu umatari tonu I pepelo I oro whai. Maria lava. Ale mena ngai piko silinga le anga le teimi le meo le nā. Ole a foi rele ua whai kara pepelo ma kua inga pepelo. Ale ala ua le se mori mau. Le se mori mau. Ia le ua luia kua. E le ai amasesi o a foi on. O tu lai mai lunga whapea. Ia lenga o loa. 4 milionga ia sa ko whaonga inga. I mea whapea ma e matu whamau ma lea. Ia le whala milawe. Lango kako. E alua ele mea hoi le o kana e whalongo e. Tau lo leo tangata pelo me tangata kuluku. Tau lo lea mai ana pepelo na. Le eise whaamauniang. Le eise whaamauniang. Me langa le kako ke kalkalango ai. Ai whaftaia. Awa e stiwa e a po I whai mei tua inga pepelo ia matalanga e le tonu ma le sao leo lo tūlei mai. Whawhetai. Whawhetai a mai a le whaai unga. Pea o le saunoanga le na le apuna saunoa I tūlei pe le pōlen sta. Tele o tua inga tele. O leo lima fitu whaamisinonga pe valu whaamisinonga. Le tā lia le whaamisinonga. Poi le o le a laui na I le whai unga o le mata. Upu le a le fionga ia pula. I le sa vea ma foi ma presidente o le whaamisinonga whanungu suafa. Ia ele ngata pui o le tamaitai. Foi le sa lo ia sidi le tātou tunu. Le foi o lona I lo I la mata. Upu le a lau whaatasi. Ia whaai unga I le asfaleile o le vai ason nei. E mika koiloa ila ia o le mea moni, ma le mea tonu, ma le mea sao. Awa o le mea na taun tātou woi. A whaapea nga e la I kiki mai a o nga I o e o maa kua e ke alu le. E te alu le lotu le sama e whaanongo longo. O lo whaanongo longo na ngai ke maua ia o onga ia a enu uamanto le foa. O le tau tu o le aue te pepelo, aue te nga oi. Au e te mulilua. O mea mana lea e a foi le ana tala noa ma yele tispa ia o tātou lai. Maria la. O le tēnā me, tēnā maua ai le tātou taltonunga ma le tātou mori mau. Ia le whalawela. E ia le tangata le nā. Mo sau se fuka la, mai ia foi ka I o le vanga whaupo whai le whas. Mo sau tupe, foi le pe ngā se fuka la. Ngai ia kupere ai se e reisa o ngā ke mau ai se mea ai vaku le a fo I le tūlanga fo I le pio e vaku tūlanga fo I le o kongi e ku se kupe a o se fuka la se luas fuka la tole forma no tele o tangata tātou oro I le vaenga le nā. Ioi. O le tangata e maua tuai lau sputa la, o tangata e maua tuai lau lua sputa la. Ia o le ngā kupe, e makua le ia saunga, wa e o se fuka la, e leo koe na vai se, ka koe se pepasikalik. Maria la. E mkua le la vai asa mea, le wa e alu ma mai. A mai lau pāroka mai a ke au. A kongu mai a ke au, a lela ua wakua le sukara le mao e sole. E le, o le, e una sukara, it's nothing. Le ai. Alua o e te tau mafa ma ma maua lau mea ai, I le afo lau mau. Tala na tus pa ia.
Ale tele tangata mana e mau ma le file mu se mea. Boy. Yo nga mo ya na ye como fai pe pelo le ye. Pe o a fo yo tu langa le maluia na le o yai. Ia le to tele o nisio le tato o tunu. Ma o ya fai le mesa se. Ma o ya fai le mesa se. Tole fo pe ona o tal no e tele tangata I Samone. Tele tangata I Samone. Wele o te tal no ai pa u. Anga I tei le taulanga. Ye fo ina I pupuanga mana I matau po fai taulanga. Tangata I te tonu le fanfa masino. O tangata fo ina I le maketi. Talta noa I ai. O tala le fai mai. Tala le fai mai tole po mea no. Ata noa. Se ua na matou lota I le whainga malo le tula I mai le temi le nei. Na matou palo ia I whainga malo le utula I mai le temi le nei. Mo se swinga. Ia e leila sa mina wai I le o te rea ia ina mena e rea ia foresi le palo talis. A le whanawela. O whaila I whatonga fiti. I ma unu hoi lea ma tufa tupe. I ngā kongu a leo whare tonu e le mea. O le taralatanga. O le mele ua iei. Ua makware ai a masenga ioi lawa. Te ioi whai kau fufu le whawhita. Uri leo lo iei le taunga tau le soifua. E makwa tau ina e mātou ia no nufo I Samoa. Ia le taunga tau le soifua nga le ua iei. Ai le se ngā ioi whai iei I sasi a le malo. Ngā le lau mai o la kupolo fiki ma mea. Lau mai o le whai lea, o le whai lea. Ai le ese mea. Lai wha mua lava campaign so le whai ngā pānota. Mea tonu ane o lo tupu. E ima se sianga ifu. Pa ai po lea, le mea e whai. Ina ia fo ia i le tau le soifuanga le ua mkua maoa e kongo ka kōpun. Ia peo tūla o tala nā le o lo whai mai a tau. Tala nā le o lo whai mai a tau. I le whaatara noanga matangata. Oi, o nai o tātou tangata I Samone. O le loa, a maua mai le tupe, Or sometimes, maua mai le tupe mai whafo. Se lau kā la, se lau limas fu kā la, lua se lau kā la, tolu se lau tā la, e kasi a, e kolu aso o le se mea. Tolu aso o le se mea le tau matā o le mele o lo iai. I le fwong whanongo, le I mātala noa fo I mestangata nas. Ia mākou kua. Whamai ai mō me le suka I le aso lua o le vai aso lenke ngei le aso wha. Ia mātou kua atanoa. Ia o koe sioki ho. Ua ngā le ka umai a le unga, ngā le kasi a le uka le ngā mai le ua uma. A le ua whamai o koe sioki ho le suka. Iwe, pe o tūlanga na, lono winga foi la. A pe o oka ni suka. Ele o lava foi. A leva ona tātou loa. O loa whapene, e mese haia o loa au tūia. O le supa, o le yangi, o le māsima, o le kanga whalawa maka, o le kanga risa. Me uma whapena, mea na e oka mai a ia maua e so uma wa, mea na le o loa anga I le tātou o tunu. O taunga tā, ia le tau o a foi o kua pa ele leanga. Ia lea e le talo ia le ifa langa lelo is se matou fuata I pia nei le teimil nei a bona I ulo mai tua foi ngai mo foi le tua pia ai le fai ka ko fa lango uma I ka ko e le fai ka ko fa lango uma I ka ko wa o le ulo e sau fuata ia o le talo a taunta le talo ia todos full tala le kolukalo ma kwa le se tau ia o le mela le ke la ngonga ia uia o le kako fiingau I le malo ina ia faia vale se tonu ia fa tau ngo ia I le tau o longa lea ua iai temi nei ka aki o le mela ke fia kai to le forma no a faia tu ia le tau o mea fa mai ia langa o ka ka la vai ia langa o tau ale oi Ukraine malu. It's been the same argument for the last month. For the no, fitu what we've seen at the way. Ale mera va kasi for me o le kaua Ukraine malusia.
Ola. Ona makua ai te le fo i o le nā tala tau wha se o lo tau mawhai ai e sui. Ia maa fau tangata i le tangata o le soifuanga lea ua iai. Ia e pe o lo kaikanga le mga kuhole wa e mai manatu rā ia pe o lo pio nei sauno iai a enu ui le amatanga o le polkalame. Ai o le tātou te tau te tala e tā ua tu le mea sao. O lo tupu. Nga o solone o le vaenga ngai avi e kai sukala, kai lua sukala. You know, o solone o le vaenga como fai e a foi nga le defend. Ia le tau le wa e ne le soifuang. E le kusa uma foi kangaka. E le tutusa uma tangata. Wa e le se ainga e toa tele, pe toa o le tama, o le tina, e toa tolu to pato, lima le whanau laia o onga uma i le teimira ne. E mana o mia le tupe. E mana o mia le tupe. Ia a lea la e oso mai nei la ia oele. E oso mai e tau pupuni me ia tau mawhai e tau talatu. Leila, e ke lea lofa la i tātou atunu. E te lea lofa i tau ainga. E te lea lofa oe ia oe. Au alturanga tunuana i le tātou wanga inga i luma lea ia. Samoa wani i luma. Samoa wani i luma. O a ule sa o ia uia ma opa ai le tulanga. Na iai ia le tātou atunu o Samoa i le a feiva se lau fikulima. Fikuongo, fikugan. Ai le whainga trā o le mea sa iai le nā teimi. E pakua moa. Suka la le nau pinsingi e waku pea whape whailo ka vale. Ia ngā suka la. Ia ngare e umaka e au. A lere ka joinga umane vai asu. O mena e tau na mawhau i la tau i o lo sao noa mai whapena. Le ai e tau ana tilo i tua. E maua mai e o ngā mo e loanga ina mo lo toi kuanga maloola. Tau nanta tau ana i tilo i tua. Mea sa te tupu. E le leila tangata hoi le e tilo i tua e mana maua mai e se o ngā i mea sa tupu i tua. E tapa sa ina ia le anga inga i luma o lo soi kuanga. Tole forma, ainu. E pia sa u o popo tuna nai le mata upulea wa yeile nei tae au a tole fo mainu Malo, whaftai le sau noa i lawa fionga le ata noa te sa. Ia ole tūlanga tonu lava nā wa e sau noa mai hei ata noa le e tau avatu oi fo i se manatu. E le ai mani whana lave o tātou whatupua. Pau le mea lea tātou te whatupua. O a lava tua inga pepelo e whai mai lai tua ngā i lea fionga le taitai sili ma le whai ngā māloa le hei ta APP. Ia o tātou te avatua le tali. Tali ai atua inga le au mai. Ia a lea ia e wile. Ia mana ia ilo sau noanga na. O te ofo i le ilo ne i tangata. Ia tasi o le mea. Le lopas kan ka foi le wale vanka ka ai ngai Australia New Zealand fa me kula epa. Ele se nga o nga tuai Samoa ina ia inga lai Samoa le o mai foi mai manatu ia fa pe. Le foi e moni mai fa tai tele le fetalenga ia tupa i fa salafa ia nyate o ata noa o le tatou mori mau malava le na o le tatou te inuina le tau le tangata le soifuanga le ia tātou ia malo lava le ono sai fo ima o e sa le o mātou ia ngā le tala tu lava i fafo nei ai pe o tou lava nai tau te fia ngai nei mamawhatianga pe o na iai atatanoa tole fo ia pe o nau sau noa ia atatanoa i tūlanga tau wha malamalamaina ia me se fo ile whafonga tātou wa mawhatanga ia tūlanga na leo tupu nei, ia atanoa lai o i Samoa, e le o i whafo lai o le tātou tofi Samoa. Ia le mea silinan tā ua le tātou pokalame, ona o lo iai le tātou sui Samoa. Ia pangalea, tō tele o tusitala lai Samoa, o la ua wawai te mine, ia, wa matanti titilo lea tunu i tusitala kalapelo, e i wana o impuapuanga. Wala wa ele le ala tato wa atatanoa mai ana mtanga o lo tu mau lava atatanoa le faiva lea o le famatalenga mai o tana moni tana sa ala va ngala lea le ala wa vai de tunu
O le se se la to tala ia wa lewa man malo ia le tai sili mal hero no ngo vinga la mata no sili de tu o fe la ku skala ia na la to fai mai ya ele le ia la wali ile fa foi New Zealand ma America ia wa lai fa fo ala wali ila le fai mai me Samoa ya ona tonu ala le fai mai le Sweden fai mai ai u le senga ai nu mai atana no ia ke viso a wat fa tu pu fa lave longo vinga o le tu na sa o lava tana fa no mat le so le na fa mai a dana no an mau to Samoa vi ingole tu ia ke liso o le fa ma na matu me ke liso na fai I meo tangata fa tu pu fa lave o le sasa le maia o le tau atu e la to o la to e ma ne ila me o fa fortunga mau to no tumu I ponga I mang o le mena na le tu pu nei te mi nei o nai tō enga ia o le whamsinonga le whtua o mātua tata no te sa. O nai tō enga ia o whanonoanga. E iei le, ia se tasi pu tamari. Tamari ia whanare o le poka laminate. Ia, sau le ema tana noa nafi. Le fionga ia, le sunga ia tupai de vailing. Sau le tupai matana rome. Te loto le fo, na whaina o miki. O lana o miki. O miki nei Samoa. O miki vina le mo tur faya onga lunga fa mai, te faya onga. O le an mea lea, titi na maiti fa mai. O le pentala. Ya, ko fa mai le mai te fisin mai faya onga. O le an mea lea, le wal faya onga. E fa mai ya tamiti. O le vase. Ya, titi lole faya onga, a ki kila kulei le haka o le fonga whekalai kua kongo ngai mai anan me lea a fa mai o toma pa ku le fenga mai o toma a fa mai o fonga fetalai a fa mai o fonga fokalai o no swafa na o toma pa ku le fenga asia a fa mai ka meki wa fa masal salo o le ala vai masal salo atoma le masal salo atoma fa msnonga dia le winga na ro talanga o le wa o mal fa msnonga O le unga mua, o le unga autune na. O le unga mua, o le unga na mai le atua. O le unga mua, o le unga le na mai. E toe foi le taitai sili ma le hero I la tūlanga masan, ma toe tongi ima se leni loia. O le mele whaila whamtalanga I le tatu speaker le nei. Was su mai le sunga e lauri. Oi lu mo le tunu, ma fa pena whamtalanga. Na mbatu mua, whai mai, e oi whai mai se aso. Ioi, wa mele nei mua, wa whai whasalanga, e whavavau, e re se aso. Ina mato mai lea whai le aso. A mato e te matu le aso, a whai mai, e sori whavai sori tu la fono. Vai ani ngei te pelo maku iawo whai le tunu. E nei whai ia kur whamisingonga e oi whai mese aso. Nga whai kur whamisingonga e toi fwoi tu le epa malare pule te tonu. E whai ala ngā venga. Ai o whai lato mawhauwhaunga. Pe ia e whoringa mai o ngori ku oe kako se aso le merenga ave momua. O no ku e le aso. A lewa toi whai mai le whamisingonga. E soli wha vai le mele to te whaia. Soli tu la fono, soli wha vai. O le vinga na le tala le tam whai whamatala. O la ngona ia la auli lo whaari o whaase se e le tunu. E le I whai aku se whamisingonga. O e kua e whaisi aso. Pe aku kua. E o e whai le ai. Kasi e le whamisingonga. Fo I ko kongu. Ia le ana koe a mai koe whai me le aso wa me dua kausanga malana kua mangaku. Ia koe whai me le whamisingonga. Fo I kongu ma ko kongi e le sili aku ma le se furu whaaso. O le mena ne e whaila whamitalanga. E oi la auli. Ai le o ia ngā vea maka upu. O le whonga whakalai. Wano whai tala fwoi na lea a tatanoa I tangata whai mawhauwhau. A whai se mea whalawe tele, a whai atu. Aua te ngaoi, pe te whai atu. O lea lawa setu la whon te whai atu, ai ke ela waika mai sesi, ai ke ika uare ngō tangata. Waika mai. Nga wha pēra roma whonga. Masalula ia ngoi walo ke oi ka mai ai le fai atu o oi ke ngoi e fa penanan me le tupu nei e ave le fionga ia papari
sunga e pāri i maspa. E ave ia le tangi ave whaasanga nei a tu le epa, le taitai sili ma le awhionga hero. Ai oi e la audi. Mo tau lia na uma lor whamisinonga sau roi le awhina le tato whonga whita lai whai mai. To e wha ave ta vale ia tu le epa, ave ta vale taitai sili. Le tato whanongo mai, le solulu. Ave ia mena wa ia talia ina fōi to e whai tu tonu. Ai vai nei aso. A temina, o whasa lau e la uri mea nei pepelo nei. Na whai, mai, o e whai mai si aso. O mato mai whai le aso. Tu i ele lua tau sanga. A mato atu, a whai mai, e soli tu la whono, soli wha vai. O longo vinga. O mato le idoa, pole an me la whai. Soli, si so i te wha malea le atu nu. E ni ai masi mea wha pena, na wha pena, tu wha misinonga, o e whai si aso pe, o e whai si lua tau sanga. Le ai. Tasi al mene saunu to e fo i to tonu. Whaina ngā ruenga. Ia lea lau to mai whaadua, wha mai lo whamisnonga. E soli wha vai, soli tu la whono. E le silia mai su wha aso, te o te tongi mai mea nei. Mai la oi tupe lea tunu o wha mau tangata nei o la udi. O len whai mai whonga whetalai, wana ia talia ina, le tu langa ina o mai le unga lea. Tu lau al wha whonga Samoa. O le proof o la whamutalanga, na toi wha fo i al whonga whetalai le ta vale. Ana whaila le talia ina le whonga whetalai, sa tawan ta hawhi ta vale o le moto la wafu. Ta noa. Sa tawan ta hawhi sa tawan ta hawhi ana saunoanga. Ele o moa so na mafo whau le lei. Po le anme tau na whai. Ana mene, le wa tali le whonga whetalai o ia unga tangi. Le wa tali. Ai o ia ila uri mana pelo. Pepelo lunga, o le si pepelo. O le fesili la, o ia unga tangi. O la uri, po le whonga whetalai. Wa mea moni ma fa mau, o le fonga whetalai. Ala ma wole o i le fonga whetalai. E calm down, o le fonga whetalai fa ma, ia wole le. To e fa fo i mea ia, le okay. Ai vāri si aso, ai saula uri fai, ma ke e whamisinonga, o te le talia ina. O ia unga tangi. O se kangi la uri, po se kangi e fonga whetalai. O le mena le whea tu e tatanoa, le uso le na fai mei nei, ia le avelo manatu nei a la uri. Au ti tala noa ma wha ingoto pa ki whakukua e whaku whala vilafi. Ma no le sau noa i lo fionga le apau pasina te le foa. Pea foi le fionga le ata noa te sa. Tatou tala noa foi o na o mea o tupu. Ia e langona i lava le wha noa. Ia a whai e sao ia wha matalanga le malo le atunu ulea e wai. Wha pea i lunga penga te whailangi wha pea o la ulia na ngata ia i oi. Ele i unia na onga. O na whanoa noa ia le o le loto tātou whonga whetalai. Pea whapea o ia o le loia, ia o le afo isa maua lunga lo na tūlanga i tono le. O le te tono le malo, le ofisa o leo leo. Ai e lalo o ia matanga luenga leo leo, na ia lalo manatu. Ai se a lava o whaase sengo fia, ilo na mawhau. E lea tamaititi pe a wele i ule, se a o ngā lea tamaititi. Ai lea mailo na ia mawhau mai lea tua. Ia te tari tonu foi, o ia foi o se ki a kongo le kalesia a lamo sa. Ia mai le mea moni. Au mai le mea moni. O ia le whaalongolongo, ia le mamaro le atunu i sana tō wha. Masanga whaautanga wa o ia o lea na te taita ia le fono usua le atunu. Ia ai a whaina o lea e se le tala e mai mua mua. Saua mana ia. Ai toi saulo na lua o matua i le whetau. Ia o ai lai fia whaalongolongo i se tu i ngā whonga whetalai whaapea e sa o ai lai ia le bitia a lea fo i tula lea fo i tamali o lea tunu. Ia a o aula o umana tua i la ia le whaia o ngā malana wasenga. Wa sau leila le whaia o ngā matau lea fo i tātou Samoa to lea foe a tanoe. Ia so ia i le eini ni me whaatino ai ia ngaluenga nei whaia o ngai. Ke la kua o ia pe kai aku kupe fo ia kupe fo ia mai de sami me va pena. Ia la kulo la fa ia o nga male ana pentala ia mare fang. Ia fa mai lola ia le ole afo. Ole fa ia o nga le vasenga ia fa an ngot pen. What is this? Ia kari ka mai. Apen ia ka ngoi ole fa ia o nga ilana i le fang. What is this? Fa mai o ngai ka mai. Aporo. Kangolola ia leo le whaia o ngā watu ure pentala i tatonu. O i tatonu o le poro whapea lor i tongo whang whapea lor me le whaia o. Who's in the poro?
Ia o tali la o la o ni le to paro. Pei la kulanga le le wai ai. Ho sin ta poro. Tu sale tu langa lava tata no te sa. O le mana ia foi o le lo sa noanga. Ma le tu langa ia manino le tunu le tau fa sema tau fa valea le nei. O le memonia ma fa maoni. O le mele ia ona misi e tato. Pe fina le tato lo le tau le fai tato. O me le filosofia se sema pe pelo le fa nga e tangata nei. A mesel sunga ia laudi. O le wa mai le o le me e sini no mana le tunu. E le o la uli e ona le tangi le o le fonga fetalai. O le fofonga fetalai o ia e ona le tangi. It's nothing to do with la uli. O le fonga fetalai o ia e ona le tangi. E le o la uli. Ale melo mai tawina atu ina umman famsnonga. O matua tangi e tamalo e lumo le tunu. Le oi. Fa aso. Le oi. Fa li ti o le aso e tasi. O fa upunga ia na sau. O whaupunga ia laudi, e ofo, na mato mai whai ina o watu ia o ni aise aso. Ia no mai lea tu ia i le aso. A sauwha mai soli, o oi. Ala me wa te iwa oi fua na ia alfong whetarei o ngoltangi. O le mele e tau mai ai, na ana whaapea o le fonga whetarei, o la uli o ngoltangi. O le mena, e le te tau la alfong whetarei, toi anu te whaisa piri. Lo mana malama le tunu, e leo ia unga tangi, o la uli unga tangi. Na una uli lava le sau tangi lunga ane amba sesi. O fea e le palimia. O fea le tato palimia sau e fai mesa na sana sau noanga e tusa matulanga, nei pia le sau noa le fiona taita silia. O fea ia ile, sau e fai mesa na sau noanga e le tulanga le wei nei wale. E ese le palimia, mal sui palimia, o la uana e fia ngai ma la uli. O fero i la ue mai sau fese sau noanga. Ai sau la uni, o ia o ngaltangi. La e mana malama le e tama i ta palemia. E le o ia e o ngaltangi. La e mana malama e le o le sui palemia. La e mana malama le sui fitalai. Au na la uni toa tasi. Wa sa wa songa sanga mai lo male tunu. Tulo. La la me wa tupu. La la me to ya le funga fong fitalai to. Me to no la te no fo tu fua o ai. E me to ya le fo fong fitalai lo wai lo le tunu. O la uni le o ngaltangi. Leo nanga lewa umana whaina na saunoanga mua. Whafofonga le tunu. Toi whafoi le ta vale o le fionga te taisi. Ia wai ia talia ina foi le toi atu whina ton. Ai wā, ai toi sau ino umana tangi lauri. O le mena le wailo umana le tunu. E leo le fonga whetalai. Le mea tonu ana ne mafuana whaile tatou maru whananganga. Whamatala ia mana malama le tunu. Ia. Tato wola wa madolia o lewa tato lo nevo o mani yo le fonga fetalai e vatu. Ia aisi mea foto e vatu tonu. Dini mea foto e vatu tonu. Na le wha mai maunga o tupe le tunu ata tano te sa. Ata to loa ne whaso solo e masalo pe whaso solo e milionga tupe le tato tunu. E aru le whai ngā laudi. Le whai ngā laudi. E ave le ngō le tato final fonga fetalai le tunu. Alau tato lo le o laudi. Le na fa nga se tu pe le tunu. Ale oi le tunu tau tar so fuanga. Awal feita sesi. O le me te tau tato mafa foto to ai ai. Ia ia wala me faina fai. Ia pe tali atu na fa. Ata no te sa. Mana ia fo ia le sau noanga ne a le te fsidi atu fo i lau fionga. Wa fo i sau noa. Ia o fo i le o te i tu i le tele o lo ia fa pitoa le na. Fea ngai nei mar whamasinonga le na umatu nei. E ano umanatu lea. E aia la tō e ana le tangi. Ai tō e o tō e a mai le no ia whapitoa. Le keisi. Manua le sa no mea tanoa le si mele na sa noa ia la le pule ana po. Ale polo sa. Le mele tanoa. Na watu le la tō mata upu vui na le lea na whai ei whapea. Unim whaitua tara noa ia le hero mataita sili. I se media potato na vatu. E na vatu leo lato mta uku latu aru sa o lunga e pai pasi le kako loia sit. O le mele sili na whaano noa ai. O tupe e to tongi le kei silai o ade ngangana whaingon whamsinonga. O tupe inga kukongi e ma prenta lea. O tupe ia. A whawhea tupe na to tongi le tato loia sili. A latu tato loia sili sau e foi malesi fo i loia mai whafoto o lua ma loia sili. A sau loia na mai whafo sau.
Sau approve uma mele fai atu ai lo ia le HRPP. Longo vinga la e tau mai i o tupe mai mau o le atunu. Le whao ngā se la uli. Ai whao ngā ele swafo le fonga whetalai. Wa leo mauti noa nei, e leo le fofonga whetalai a unga le tangi. O ia le na sau noa mai, to e wha fo mai atalia ina. Ai vana i aso Samoa. Ai to e sau, o le a avel tangi, longo vinga, o le tangi a la uli. O le mela lea, Samoa, ia tau sila le leia le tangata ne o la uli. O le tangata wha o ngā se tupe o le atunu. O le tangata na tau tō pe pelo i lumo tu spai e tu lumo tu tono le moto fono Samoa. O le tangata na wha maonia longa ngā oi tu tono le parimene. O le tangata e sau tangi ai leo sona tangi, o le tangi le fionga le finale le fonga whetalai. Ia le mena tau na manino le tatu atunu, mele o tau ia le fasa le fai mai so o nunga le pokalame. Ia mana malama, tau atu ia la uli, o ia le tangata ngoi, pe pelo, o le atunu. Ia pe o le tala na tatanoa. Ia manu lava tole, tole ko mai u ile tulanga fo o le faali fo o tulanga ne o vai tawa na malamalama. Awa ele no pai ana sa o le ngata o pe le malamalama. E pe au no fai atu fo le te o le tau fa se le o ia nei tonu tato tonu ia le la u fa mai o le a i malaya. Tena ngona e maa nei, wau tena ngona. E le maa fo i a fionga e li whamusino i al mata upule nei. Wa leo ringa la vei lunga vai mai o ke re ka dia. O te le ta dia re whai unga lea na whai. E o mea nai ta tau ana maa fau pau le ia ia le tātou o tunu i bene. Wa langa foi dai le whai ngō pia le fionga i a sa tiu. Ia le fionga ia le ato le sa le pai le pai. Ia mea la nei fo me o ke re ka dia. Sa o ila le tala, o ile le fai tu le per pole sta o ila ia. O ila ia le ai sona. I mean ele sona to finga i te tonu. Ele o ia o se sui kai fot o i se sui o fonga fetalai. Ele o ia o se sui o le fonga fetalai. Ele o ia o le palemia, ele o ia fo o le sui palemia. Tūranga umana e tataua ma fau le iai. Ona sa o ile ia ta o le saunoanga i fo ia tūle e palena iai. O ila ia. O ila ia fa mai ele ngakele kalia. Lae sa po fai o lae e afifio ia tangata e tauna sauno fa pea o kele kalia le la su. Ia o fa la. Mea la le kau ole oso ho ile le ai le isi tokinga. E lau sauno ai tūle e pa o ila ia. Peo tūlanga le nai taua po ina maa pau sanata. Malona tō pinga, malona tūlanga le o iei to tonu o le whainga maa lo ale a hoi le tātou tunu. Ia nofo mana malama, ia le tangata ia male mamao, ia pole maa walunga foi o le mea o iei alona sinanga. Ia e mese foi o lo iei o lo i lunga. Awa o le alava e masaniana o whanongolongoa o whapea o au na whaatuina ia le vaenga le nei. Le vaenga le nei al whaatuatua i le atua Samoa. Le lara o te mawhauwhau e mo te tonu oida. A tonu o i tonu lava lea o lo sao mai ai. Ia tūlanga whapene e peo na sao no ia e fo ia. Ia la auli. Ia mare tūlanga le fo i lea o leua. Wa tō e se iste ai nei e tina mano te ngasa. I le tātou tunu, ona o lea lava o umana sao noa lava i le tunga ia la ui. Ia o a una whaavaina le whaatuatua i le tua Samoa tasi. A le sa whaapea a uia. E ta taua ona a whaapea na whaatua na ia tātia i nā. Tātia i nā. O leo se e le malo. Ia o le whaavela vela nā. Wa o le whaia koe whamai. Wa o le whaavela vahenga ngi. Maria la. Rono foi la. Ia le o whaia i male upo hoi lea. O a unga whawainga le vaenga whaupu whailingi. Ma au whai akua i le mea ki kauanga whai. Ia o le whionga le ponga whakalai. O le tangata fo mo umana i eitu tonu o le pāle. Mene e le kia te riwa.
Malia la. Ma o tangata o malai e toro le vaenga pa upo whai. Ia o tangata o tupu matamali i o lea tunu, awangila. A kau whai a kwasa mea whamai, o e onga le vaenga ngi, o a mwha vaenga le vaenga ngi, longa winga ala i manatu le nā. A o whape o a una wha vaenga le vaenga ngi, ia e kou ke kolonge umara vai a. Pe o ka ore tau wha matala ina le nā o se la ngona, voi le o i e teimira nei. I mea i o tuku mai to le foma anu uli ile tātou tunu o ile teimira nei a o awaia. O te talo sanga ina ale malo, pa monmole, te mai tai pāle mia mele tui pāle mia. E tau ngata o le so o stoi whanga le o ie nei. O le message na mali nā le o au maia e ta ngata o le tātou tunu. Ta ngata na pālota. Wa tula o le tala na lea wa mako mau. O mako mau le mako pāloka iai. Malia la. Sa pāloka iai o ngā ole. O te manatu foi lei, fai foi sina sui. I mean, it's a good thinking. Ole, o se mā whau ma le lei, pat whāle ve lawe. Lea la ua umana a vatu tangata. Lea ua umana sui le whai ngā maru. Ki la kukangaka, kore wa au mana le mea. E o tūlanga le nai le tau na toi sensu pesila iai. Ia le fionga le mai tai pāle mia, ma minsta o le kapenesa. Ia marwhai ngā mā lore iai o lo tūlai me ni whaapoi. Ia le stao le tātou o tunu. Tilu tūlanga le nā tau matao le toi kuanga. Ia le ua mai whai le pātala launga. Mana tū hoi le tai lua supa sene lea sa numantua hoi tūlai mai loa le pā. Lua supa sene e ave ese mai tau o le apo i o le elpiste. Ia le o mai le whātitiranga i nei, le o whātua e whārongo po i whātitiranga. Ia o le ABS lua supa sene na. Le lai ke maho pau. Le ka ua minga le si tanga le la ia le apo ia le. Ia le tau le tise, mo le atunu. Le o le tau le tise le lai. No lo se wa kini tau o paipa. Tau o le vai. Me umana lo moinga la koe alu mai lua tau nā lea na tūrai mai loa mai. O le awhapa ule lua suta sene o le tau le tise, o le tau o le vai, o mea umana. Lona winga. Le ua mai whaalinga le atoa weste. Ia o lona winga. La awha au popo atu le a hoi le mamafo le avenga tangata o le tātou o tunu ki tau me tau le soi kua. Ma le mou oni o loa. Te whea loro hoi te anga whapea tau me tau le soi kua. Ai moua. Malia la. Ai moua. Te tau tulu atu vei le tātou o tunu. Te ila me leo le suka. Suka i wai mo ia ke le mai suka. Ia al pala vela. Ia langa o tātou. E mana o mia se i titi. Malia. Ai abu ia foi na tau ne abu le pita ma pale pie de ave ese suka. Ia o le tō tene la o tātou. E kai kuku i atu suka. Ho ele ia ulme. Pekau mai esi na sumalia la i kiki o riki. Awa le sumalia la i kiki riki. Ia uang. Wale nguara ngai puki. Nā rewhai au le puki. Ave koe sa. Ia tūranga nā hoi lele i tau ma whai e kako mā lo. Whai e fua whai. Tau i le atunu. Awa oi ia le atunu. Tara le ngata le na whai mai anu nafi. O sea ua fo i masani na o te ti ai le taxi. Iwa mai. E roa kia Ea, o le mea nino ale me leo ke kau kala i fo i mamako kala ngoa mkaka mako kua. Ua makua isto. Ia, a whape koe whai nita whai ngā pāloka i vai a sopou. Rongo i makua i nino ale le koe fo i mai o le malo le oie. Pea tūranga o pio tala nā tole a kua hui lea. Lea o lo o ua mata na tau ke tana ke na tole tunu. Moi le le. Nei, malo sa iei, whai sa suinga pou mo le tātou malo. Al fala la e fai le suinga pou. Ai koe ai mai la le fai ngā malo le ie. Te le fa le tonu le utu lai mai e sa te o tunu. Mai le tfasi fu i sa te o tunu i nā mea ili tau. Ina koe se koe i sa o tunu i nā mea. O le sao sa mo o te. Moi. Ina koe se koe i nā. Yeah, and I hope le ama whaina i ni suinga le le tonu o le tātou tunu. I se teimia no tonu. To le pōma anu.
Malo, le sau noa lau fionga le. Ata noa te sa, ele ai lava se mea se o mea olo e sau noa ai. Ia wa o tou nā tau te mafuta ina i Samoa. Ma tau whea ngai ma tau ngatāl soifuanga. Ma le tele o mea olo mo mia i le soifuanga. Mo le soifua mano lo ina o tangata Samoa. Ia o le whapea mai ia mato au tusi. Ain u sa tau tino lava ana po e la uri i le porkalame ma kāngaka. Whapea e le o mai le pule a le pale mengi. Nga ia whapea. E le eise isi e maualunga le pule a le pale mengi i lo le whamasingonga. Ia, no winga. Ua whaala lama i fo i le maualunga le pule a le pale mene lato. A lo wauia i lo ia ila ua fionga i le ata noa tesa. Ua ngalo lava ia la uli o le whamasinonga lea sa lato taita ia i le malo. Ua lea na ave le heita apipi le whamasinonga ia le whaatautonga na whai. Ia sau le tali e soli whaavae, soli tū la fono. Toi avatu foi le ilunga i o le whamasino siri, le whakarikari mai le whamasino siri. Ia ai whapea mai foi le o le whamasino siri. E soli whaavae, soli tū la fono. Ai o mai ia o mai kai whapea ngal malo. O lea lawa makua i ngalo ngimo ai a lauri. O le pule le whamasinonga lea na la tau taita ia i nei malo. Ua makua i ngalo a talu le whamaualunga la tau ma le fia i loa, ma le wa ese. Ia ele loa la peo atu whapea mai ia le whamasino siri. Vai, o le whamalama lava lea ngau kale pea ko ke oai koko. O le whamalama fo i ngā o ke koe kale pea ko ke koe o mai ai whafo. Wau le la vaa amo ko wamio. Wau le la vaa whaia mai ele a kungu i lau whai unga pio pio. Ai se kamu ko o file mu ma fai fa lele a kungu a ngā wa wa ki le inga nga ko kale pe le a kungu i o le mea la le. O le fa malama le nga o aba wai o ko. O le fa malama fa nga o ke ko kau ai a ko o ko fa. O se o tali atua le mele fa pe mai sunga la uli fa mai ele au atu le o le alsa o na inu ele au le pule le famasino le nonga le pule palmen. Ya te dole wo mon tali le fiunga le professor ya Dr. Fuar. Le fiunga tali le fiunga le afina le taite sili ya Dr. Tulepa. O le tali sa o lava le wo mon sa noito ina nei. Ya po fina le o tamai o le fina le to fama nino le atunu. Ya wale fina le manuio Samoa i tu langa fina le il soifuanga o tatou i neve temi. O le tali sa o ai a whawhaingofia mo tatou uma. Le tali le ne whai maila fionga le tatou siri. Ava pea le whai maila uli le tūlanga lea e le au atu le a. E whawhea le mele na whai atu e le whamasnonga i ai i whina le whatautō loa le vanga lea a. Whatautō loa a. O le proof na le pepelo la uti a. Nena te whase ea pele atu no. Nana whamai al whamasinonga ia whatautō ia whina le HRPP ia te whamai lole whangawatalai a tono lei ila to mawhawhanga la tau e pule te whamai lole whangawatalai ia wale lei ai se umatu le tala tupe lea ia na whatautō loa ia na toi atu lole HRPP to e whai atu ia sātiu le whamasinonga sili e tātou to e whai atu e sātiu ai tali mo le whamasinonga sili e whatautō pe fai lole mele whamasinonga. E siri atu na whatautō i lo sisi mea la whai atu whamasinonga. O le ala la uli le mingo lau tala le whamei le au atu. Le ala ta unga le mea na. A whai atu al whamasinonga e o ese. A whai atu whamasinonga no nofo lalo. A whai atu whamasinonga ka pungi. A whai atu whamasinonga e sāne e toi alu toi tautala melingo le ea e sā. Nea le te sau whaile nei pe pelo ia Samoa wa mai le ai. E ma io le lei, o le whamasinonga, o le kapeneta, o le palemene whaitu la whono, o le palemene. E le ai a lesi. Ai a olo le temi e tupu ai ni mea whapenei mo tupu le atunu. Ia na whai atu al whamasinonga e sipi. Ata noa te sa.
Mana ia le finagalo o a tole foa ai I la whalongolongo fo ia I le tala lea. A se ala watua iai o na lātou whaatino ina le lātou pule lea a ngā I le sui pale mia lea wa sori tū la fono. Na I lo le whaataritari I le whamasinonga. Lona winga la tanoa te sa. Ana o se whaipule lea po se minsta fo I lea mai I le itua le hei ta pipi. Po se whaipule le ta pipi. Wa le na lātou whaatua fo I se la fo whaapea wa matanga ai le wa fa luma ai ia le fono tele I le palemene ia o le ala vai ngā ruruenge ka ngā kasori kula fongo la fionga le ata no te sa le lote tuli atu ai no le sauanga la uli fa me le au watu ia malamlama le tunu atu no te sa le ai na se lo fa minanga ia me moa le o se lo ia la fa le ai le tunu na pa lo ia le no le la mo la wasa le ma fa te fa valeale tunu lo sunga mi sta o fatoanga le ai le o tata la tu le foa le ma le se me fa pia le au atu le pule famsinonga le malama le tunu o tafa tolu ma io le ngai le si baanga le winga na tafa tolu ia le ala ia le famsinonga tuto tasi le famsinonga o le kapeneta ma tangaringa uman malo tuto tasi le pale mia la tai al pale mene o le fonvetalai tuto tasi le fe ai o lona tupu mai me fa pe nei ona tilo le famsinonga le me la se le me le pa me le famsinonga le la se I sunga la udi yo le amelo la mona fina le fa amana se le tunu le te tawanta to me sa le mena nan to feita il moto Samoa ingo le tua le fa mana malama to to ia le to te tapua ia la udi le ai o tapua I le tua o to te tapua ia la udi le pelo la udi tatou le ai se me fa pena o le proof na fa mai fa masinonga il fon feta lai fa tau tolo le HPP la le winga na la uli la pule mai fa masinonga fa tau tolo fa mai me le tala al final le tai al pal mene por fon feta lai ia te tu atu se il stemi la tau mai la pule fa pe o ia la tala fa masinonga fa tau to nei se te mi bave yo ia o le fa taita inga ne na le pepelo la uli le fa ni le tunu mela lea ma nei ia to fa longo ia doctor tu le epa ma professor fualo ma le pule ia to mai fulo to fa longo to pepelo então fa ile sin fatu sanga so ia le o pinsa wala vai na o pinsa o le malama le tunu tangi le fong feta lai tangi fu mala uli ia la pa ile se le fa sile tu le oi o ese fong feta lai o ese palmio o ese su palmio o ese su fong feta lai le ai la uli o is nothing não vai o mela pelo le tunu wala vai nga pelo tali tu na adata no mai no ni taia wangula le tunu o manga ma o nga wangula ia ma no la vai le la o se mo to le fo fa pena ko ia no le tu langa le na pe na fa matara o ale me na lo tu fa matara o ale me o lo tu wa pe au te langona u ia tele au pe mi le lo sa no ai fa pe ai ale a fioma ko ile di fai pule o le fioma le mi sta fa to tele au te mi ho le che to so I so lo ia fa matala ngai le manino na le tali tonu ai na fa pelo tanga le na sa no mai ia mama ale fa tu te lo uma fa se taia o le avano mo wale avano e fa longo atu ele o sao ia mo le avano ta tu te fa sa o ina ia tu langa le o lo sao no ana ia le fionga de mi stao fa to ana ona ele o le me foi le o ia tu langa foi le o le tau ma fai tu langa foi le inga ia tau fa sa o amene au ne ia lu toso se ina ia le malu o le tātou o tunu I tūranga ia o lo aria e mai pēa. Lo aria e mai pēa. Ia e malo ale. Ia le tautara I le me moni o le whasa o sauina. Ia o wha le tonu
tele ai lo tu lai mai ia il te inga fo ia le i mea lo sa no ia le fo ia le fionga de instale o fato wa ia ma ko yo ke ia wil fa mai o ke le kali inga o ke le kali inga o pele oi ele ia se me sa u me ngai ave ko ngol mele o me le al perna sa no telefo o me al fo sta Anela wo so nei ia fa mai ngake de kali ia sa o lo ya ke o le kala la le fiona ko ile ia sunga tu le pa o ila o langa o pa sa o le ia le tu langa na pe ona ia sa no na tu le pa mai o le tu langa fo ile na ta ona ia le ta tu fainga malo tele le tau fa se le lava o lo fai ai le aso ma le aso e o tūlanga nā tau le foi e wha mā loa tu ai foi ma i le tātou pokalame ma le tau whailo awa lea kākou ke kau ma whaia e tala no i le mea sao ma le mea moni ma le mea tonu alo i e ala tangata nā lea o lo oso mai e le rei tau mo e sanga lima ka la po suku ka la voi le mai i a fo i le tai le o le vānga wha po whaia ale wha tua i le tua Samoa o tas awa e moni fa maoni tu danga le na o lo tai se ina le tunu i sa no anga ma fa matalanga le o lo fai mai ai no se mele le o ke ofo po i le ai se tasi fo i o tai o le e kare sia le o lo o iai le fionga ia o lo iai le fionga ia o le fara ve lave le na o tu o so na tu tau wai le tūlanga ho i le o le tau whaasa se le o lo i le tere o mata au pu e fia tala no ai le tātou malo no maho fo e ale to le fo whangu o le whana o mani mata au pu le wa le whai mai so o a ho tu ia le malo ia ngai a kua le malo ia ai o anga wha a pēla e le o iai ni tūlanga ho i le tau whaasa se pelo le o lo i tito ia wha pēnei o levanga ku e anu le malo ale ka ko ke vai e ne o le fale to nu le o lo tu lai mai o te to e mana tu fo i te tala le o fa tu mo tala le o lo mai te ke le o ko fa se a o tu i al fai pule le tu i al fai pule le o te no na wa i fo i si tama i le o lo i ki tonu le kapene o te loa uia o tangata fo ia e o no va fo o anga va fo i le tomo whaingo o le ala fo i le malo o le ai la le lango mate le o lo i te ton ma i loka i kamanga e a tau na to e diu le to fa ai anga i le me tau na iei tau si le wha maoni o le atua mama tau i le atua o le amatanga na o mea le kuma mo le olanga mo le whainga malo mo le tātou o tunu mo a inga o mea uma e a fo i whai le fina ngalo le atua ma tausi ana polo inga o le mea le leili so manatu nai whao popoto e to le po le matau pune ma nei le paftaia tanoa mo sanoanga na ia le fina ngalo le a whai le amio tonu a tātou tulu uma i le keisi na manamalo i le HRPP o le keisi lunga uma o le whaavae na talepe le siu na whaapi e le 10%. O finale o le standing order e le o lalo o se whaavae. O le policy e ngata no na manosi i palimene. O le wina no kamtalanga, pe i finale o manatu i e whai mai e ni matawasenga finale. E tati ofo i ala uti. Mo umana le pule le whamsinonga le na mali se 10%. E le ala e fai e le whamsinonga pe a wha pe a e le au atu le whamsinonga i o i le tūlang whamonanga o le ngai le whamsinonga o le vaai o le whaavai. E o ia lo le whaavai e le whaina maro lo le whamsinonga. E ana sau sango le whamsinonga i lana ngalwenga. O ia le whaavai. Ia o le mea uma i e malo i le HRPP e malo ona o le whaavai. Ioe. E le malo le HRPP ono o se mea finale e maloa ono o le whaavai o Samoa le tāua na. O le whaavai la e pui e le whamasinonga.
A whanonga kula wham, a vai tolu wham snonga wau ia whawai, a mailo mali unga. Lea malo ele chapipi, a lele sa wila auli pe pelo le tunu, marisi mea tatanoa. O la uni sa whapui. Ioe, o le sina mei malama le tunu, ele itu ia tule ia le teite sili, ia po le fionga vole hero tatu pokara, ele itu a se sela, finga lea, o ata ia na vai ai. Ai le ono le tunu, o la uni sa tu ma foi tua. Le mela na so le wa atua me pe pelo mo mea umai ni tanga to la uni. Ano? Io e per tu langa na tati ata i mo ma fo fo ne. Ia na fi ngau me ne sa tu tu sela. Ia, oi lo fo ia tata noa ma te le foa, mis foi fa fonga anga le maro le atunu. Ia o le anama ne sau noa, ia le fionga te sili o tala fa asala atua. O tala lava e fai e la uli pe a fai e la tau. Ia e umaloa na sau la uli fai e tala ia. Na vo le ata. Koi pe ai e vale ai pe wa Samoa e fa vale ngofie. Ia ato nuana o nai tangata po nai tangata foi o la tau ainga. Ai le fa pena uma Samoa. Pa ile finangalo o le fiunga ya matafeo Ramota Hilton. Ma lo le fa mtoa manino ata noa va ai fo ile tala sa e fa pea. O te leta liaina, meaning only for himself, instead of matou te leta liaina. Whai atu ai fo. Ia mana fo finangano o matafeo no winga. E na o iaia na te leta liaina, ia sa o ai ia le saunoanga tole a fo le na fai. No winga o le whainga le whai ai ia le lauli ia le pati le ale fast. Ia o whainga wha la fo le ngolo ngofo ile le whahit la. Wa pule awa ia la uli ia la to malava o te ofo fo ita ia. Awale wha ngalo ngofo swa mo. Le vinga la finale o fiona te mai tai mota. Ma ne foi la ngona le fa mai Europa amitua nai mai. So se taimi lava interview ai la uli. Always say this. Ya te au le tai tai o le malo. E pe fa pe foi to me as a government leader. Le aso sa nga tata noa. O se tau whavalea ni mea rea. O tuna sa nga ia whai so i lau ni. Wa mix up ai le. E le rupon malo ai la kai ai. Wale mana ia le fina ngalo rop le e tai mai. Am tua nai. Tai mai so se taimi lava interview i lau ni. E always say this. Ia te au le tai tai o le malo. To me as a government leader. Le aso sa nga. O le fia pale mea, po le mea o le... Ia, mana tua fo ito le po langa lenga o fai ya. Langa lena o fai atu mua. Ele ana e alua me ia suanga le vātele, ia ona hapea mai loa la au una whaavaina, ia le vaenga whaupaiti na ia le pās. Ai kangona o le whaawina le a fo ia le saunoanga le na, o le whaawina ina na o le saunoanga mua ya. O le whaawina ina. O au kune ia au kou mai e langa whawako o mai ia. Patatau le le fionga tamatai parimia ma minsta o kapingesa pai pule. O le whaupunga na uia pe o whaupunga i whapena i le saunronga le na le fionga ia lau. Le o whapea o au whawa inga le vaenga o au po i onga inga le vaenga le ngi. So le kakaula nga whapea mai o le government leader ia ngai. Le ai. O ia le pulo le paki. O whaing o le mea le paki. E ne kaulia ko kongo le paramengi e waranga i le. E ne kaulia i le paramengi. E ne kaulia i le paramengi. E kaulia i le paramengi. Ia maa. E kali e kongo o pisa fasala pe pelo i eisa vea. E ne kali e kongo. Au whafonga masi au se salea. Ia manguia no waso. Ia ngal pau ngal po kalame e kali ai koi ngā rida pe pelo ia. Vai ne kai song i dungal mota sai dungal mota ko ngadi da pepelo va pene ya pa vosa no nga atata no ya ni peole tu langa le na to le forma e lo hoile wa at end of the day o la u fala la le pule ai foia ale fionga ile minsta. So whatever, wherever, whenever,
e pule ala uli ala nga o lenga na fa vai na o lena na família uli o ia nga fa vai nga le vai o ia foi na pule le vai o me no tole na wai o le sa ilia o se ingoa o se vai e ta wa le ka ka wa nga ye le sao tanga ta uma ai le fa pe o le wa kwa nga o ia ia nga ia wa pe o le vai ia nga ya wa ko nga fa upunga na ia le o sa muli mai ai wa te la ngona e le ya se fie nga ko nga me e o foi le apionga foi le fai pule ya valas awa o valas ia ka ko ke lo le vanga fa fai nga lua ko ia pe o so fa ka stinga la le o vai le la wa kula mai ai lo le me le o fa mai lo la le foi le pionga le minsta o nga fa vai nga ngi o longa winga o ka umaya o fo i onga le vai nga ngi e le kakaua ngo ye ngisi ama ngaku nga o lo manga kwa man me ke nga o e konfai ya ele mana ya mo se coalition se coalition po le ole ko nga fai nga malo nga le ya yo le ka ko fai nga malo se coalition ka ya ai pe o la u fe mai o le fas o pe ya kasi le pa ki la o mai ai le ai ese pa ki no mai ya fai pule la o ye la ming ska po iska nga kai ko fai nga malo le ye wa menga o le manga ye yo menga ya fa mai o i o le le tulanga le o ye le ka ko lo uma pa tu ile tu Samoa tasi o le pa ki ai fo ya ale fionga le minsta o ai fo yo o fa to anga ma fai nga fai e a foi ai e tau foi no tau fia le me le o le a lua fai mai ia o u yo ngal vai ngal o un fa vai ngal vai ngal muli uma ia ia because a tonu ele o tu langa le na le o tu le me wa langa le ka ko fa no longo ia ka ko fa no longo ia ma fa fonga ia le ma malu le tunu ia o le vai ngal o un fa vai ma o fo yo ngal vai ngal ia wai pe tu langa na fo le pa mai o le na ia ta ape awa mauti noa ia le tulanga tonua ai awa e te fo yo vai nga fa pe nei lalla ia e alu wa tome nei klo ele sanata le o nga le ia le pa ia me fa pe nei e a fo tulai mai e pe o le fo yo sina fa o popo tu na ile mata pule o tato ye to le fa le me moni ia to le fo o te ngata so fo nga sa moni e le fa ngofi ni fa ngofi mai te tau na ia ni lo tangata nei ia le fa nga ma lo fai se fo o le fa vita o tele le o tu le mai le ngata le so fo nga te tonu o tato o te no sa moni alo le sa no la fionga le ata no tisa sa umalava me te sa no ia ia o le tūlanga fo ina lipotia mai fo ile amatanga ia mane ia lata mai ne ia le taunga upule a palemia ia malaudi fa pe mai ia laudi anga le ia o kele palemia ia fa pe mai fo tamai tai palemia ai ana le fo ia ko kele malo I find my day from Stino City. It is only far away, or this is to the foot. Mai fa masingo City. Anga le ia ko kele kuman malo. Kasi le me afina le atatano, mo si da fiera tinu e tatawa na fa fetai ma hallelujah le fast. Tana lato fa fetai ya satiu from Stino City. Wa satiu lena tu malo mai lato me monian na te talana la to alo ia uma me fen mai ia i le fionga from Sin City le ro va ia tu nei o fe tu from Sin City o mai do le la wa on nei la to le la fe tu from Sin City fin ne le ia fai fa de malo ai o fai mai nei me ia from Sin City o le tangata ta mai ia ro fa mai le fa sa mo from Sin City le sa o sa no nga ai nu vai o le fa mala mali na to ne no tatala to filosofi mai tonu o te whamalama whai lea to mwai whafo awa nei ngalo ia o la uni malo fia lida le te la patai mai pa whia nei anu whai mai e le au le pule le me nei lo ai
E le tu mama ina le sunga e lauli. Ia malau baenga o mai muli muli ana. La fa pea tangata. Ai ora fa vahe na o Samoa le tala noi lauli. E li o tala noa lauli se fa vahe. O le tala noa lauli. Io na mafaufaunga. E fa por kiki. E fa se le tunu. Ma tau leanga ina ai unga o whamsinonga. O le unga. O le unga. Na mai no le unga soli fa vahe. Soli tu la fono. Ai fa ngā pia le unga pirine na fai le fai sa tiu la tali le fiona te sili fia me le marona ese le fa lo fina le te sili I unga fa msnonga le ai ya me se fa pia mai ele au mo le pule o le fa msino sili ya ile tu langa le ai me se tala fa pena ala sa tu malo tu le pa la sa tu malo le ai me se tala fa pena to ina tasi al tala to ina wa saule unga e soli fa vai soli tu la fono ai fa ngaloa sa no nga tu le epa le lungo o pent foi langi fia me le marona umba pirioka Samoa marona sai ko arkai le ai temi nei yoi le ala to e fai mai unga fa msidonga ai fa sa o mene ala tala laudi o te le tali ina ai tala le fiona te sili fia me le marona mai mau pen fa pe mai le fionga le ya laudi fa pe HPP ola mato wesen maro na mato lim faia o le anga le maro ya te mato ele ai se loto finale mau lalo na o sa kangi ia o ai nei le la fe mai le fionga te si oi al tala to le fo oi o tala umana tanga te mine oi wa malepe le tunu ia te oi wa leanga le tunu ia te oe. Wa mativa le tunu ia te oe. Wa tanga tā soifuanga le tunu tāruai oe. O au pe pele mau o le ngia. Wa se mai me uma. Wa ta tauna tā awhi ia sunga laudi. O vale tala pele ma le ma fofau. Malo, ia atata no te sa. Tatono fo ia ua lama fo ia por kalame mo tātou. Ia e vatu ia le ama noa ila wa fionga le atata no te sa. Ia inisi me te fia sau noa ia ma wha ma vai mai iai. Wa le wa tau no mai tātou telefon inei ata noa. Ia, wane nei whaasai lava, muia whaasai lava le I le awa noa fwoi o tātou taritana noa wha umi ai fwoi le nei vaenga o le tae au. Whaasai atu fwoi le whaafonga mai le tātou o tono ia fwoi I mātua ma tinama ta mā mātutua le tātou o tono e le ngatai lea ia o tupu mai ia e mei se fo ia palitua matausi ia sa ma le mansi ango le tātou nu ia pa fai mo le avanoa e mo fai fo no tātou fa so i le nei vaenga o le tae au se upu le tau tamali i lau whaafonga mai le nei vaenga o le aso ia mātou te whamalua tu te tonunga maulunga ia o le ata makadia fo i tātou karame mai ke te saina o tae au ia ai mole nei taimi ia me le tu e lo fionga to le foi e me se foi lo sunga no ia ma fu ma le nei aso te lo I le ata o fato I foi so I foi ia ata no te sa ia o te tonu sa mo tatou pokalame na mo nei aso mo di fa malo man fa tai mo to uma o na lango mai tatou pokalame ia fai foi wale fa le oina lo fina ngalo ia wa misi atu le baai a o te tatono lo fa mawina I lunga ia ko meni uma ia wa fo faita wa taimi o iluma tai tele lunga le apio folinga fa pe fo le YouTube mo fa so fa ano mai se tapua I ngā mātua I lawa mamaota ia me se fo I tapua I mai tono fa le fai ngā luenga me se lunga le ala tele le maru le atunu manuia tele ne ia so iona fuafuanga fai tatou pokalame le tūlai ono a tai au ma le fionga le tai sili. Ia tatou e alu le taimi a Samoa nai. Ia tatou wheloa iai le tatou pokalame. Ia manuia tele le nei aso. I whaiva matiu te whianga iele malo le atunu. Ia o e fo I maua le whanua noa. Ia whamawhana whanaina pea I le atua. Maua le fia. Ia me se fo I whianga I ma le tangata. Ia vai le niu. Kori mai ale niu e tau mafa ia. Fisoso ani fo I tangata so I fuanga nei vai tau. Tatou toi wheloa I tatou pokalame. Ia e whaafonga mai ia I tatou talafo. Ia ma tatou tau mawai ai. E whaasoi fua ia mo nei taimi.
Fifi lava e toi whaatara whatu i rene vaenga o le taiao o telefou mai Samoa. A wina atu le langolong mai e Miti Edwards, ma o nalo i melepone i Ausitalia, Paula Banks, ma Sinalei Burton, Christchurch i New Zealand, ma whawhangu lea la misa i melepone i Ausitalia, whawena foi i le fionga a Valai Felisa Ioane, ma o nalo uma i Honolulu i Hawaii. O tala mole ne yaso. O le teo le ono i le fiafi ana na fina whaalau e tele mai ai se pepa o whaamatalanga mai le fufonga whetalai o le pāle mene e lapata i ai le sui whai pule o lo whaia ni tala tau whaasese e whete na i male whaangai o inga o lo o iei nei i le pāle mene male malo. I le teimi o le whaasaralaunga e le o tā uai le whai pule o lo tu o ia se i whaangana o le whaamarau lau mai o le whaatatianga, o le malo Samoa, o le whesota inga, o le tawhatolu, o le whainga malo, le whaamasinonga, o le palemene ma le pulisili, po o le executive lea e iei lea o le malo, le palemene ma le kapeneta. E le o manino telefou i le mafu anga upa whaonga ai le whonga whetalai o le maotafono a Samoa, iei tu lau o penga te whailangi, ai o lo o iei lava, i le tio le lua api, o le televisia, le malo, o le savali, o le TV tasi, e whakasa TV, TV tolu, e whaasara lau i lea pepa o whaamatalanga mai le malo, ai meise o le whaimai, e ai ia se whaipule, o lo whaia le tau whaaleanga, ma tala tau whaaseseanga i le whafonga whetalai, e whaaleanga ai le malo, ai le o mawhai o na tau mai le suafa o le whaipule, po o le tu malo. Tala no mai nisi o tangata i tarafou ana po e fōringa mai, o te le mautonu o le malo, talu mai o na whaia le whaai unga le whaamisinonga maolunga i le mata upu, le ua solo i ai le whaasalanga, tolu se fulu masina, le ana whaia i le palemene a Samoa, i le teitai o le tuangai, tu le epa sa i lele malile ngoi, malana whailau tusi, lea le ile pule rimoni a yafi. O le manatu le whawhonga whetalai le palemene, papali ili o te eo mazapau, e toa ilo ina le whaai unga o le whaamisinonga maulunga, e solo ia le whaasalanga lea na whai le palemene a Samoa, e whaamalo le tu mautu i le epa malala i le pule, mo le umi e tolu se fulu masina, e manatu le teitai ma le whailau tusi o le tua ngai e le tarapia ngai. O le toi ilo i se manatu o la aulipo o pali ili o te eo ma se pau e pe ona saunoa tu le epa, ona o se manatu o le umi o le whaasalanga na whaia, ona o lae foi e iei isi malo e umi atu i halato whaasalanga. Pei na saunoa tu le epa a o whaanga solo le ilo ina le mataupu na tāpaina e whaamasino le whaamasinonga maulunga, i so lātou manatu i le umi o le whaasalanga na lātou whaia i atu le epa malala i le pule. Pei tai pe ona saunoa tu le epa e le ai masatali alo ia a le whaatuatua i le atua Samoa. Na pesili le whaamasinonga i lo ia le HRPP pei tai na tali ane i ai sa tau i le whaamasinonga e matua i se le whaasalanga na whaia. E le tupu whaatasi se mea whaapea mua i atunu o le lalulangi o le taupulenga ai mei se foi o New Zealand ma au se tādia. Vanga nā a whaatea nā o se tūla o nā iaso po ni masina. O le whaasalanga na whaia e le palemene e le whaapahea o le lua o mata upu o lo o aveai le su o na pei o na saunoa tui le epa o le morianga o le whaongaina o le anganga whaaloalo na whaatu ese ma wha upu na whai ua au whaongae le whaas matua i haitu le epa mlele le pule ua la whaamatangaina i le palemene. O lo tau fia nei ni tino mariu se lua i le whale maliu i le mauta ngasa i moto otua e whaatali ai se isi teimi e toe malanga mai ai se fo mai whaapitoa e whaiata o tonga o maliu mai fiti. O le maliu mua o se tāne lea mai le fio ango vawala e tolu skutasi te usanga le matua. Sao no le sui komisina o leo papali i keti tiai
na sauni le ali e alu na ngā ruenga pita ai na te ilo na ainga ua pa u ilalo mamaliwa i lava. O le isi o se tamalea matua na maliu i le masino me ta ua i le sui komisina e tu sa tasi le vai aso e le o toe vai alo na tino ma sa su e le ainga pita ai e mau atu o lo ta tia mai ilo na maota ua maliu. O le to rua ma le whanau a lea tama o lo ia tunu o mamao o lo o talia nei i e su e ngā le fōma i whapitoa i le taunu mai ai o le fōma i whapitoa mai fiti o na whai ai lea o ta o tonga whapitoa o ia tāne to lua. Tana whai ua whesilingi eina nei nisi o le sui a wai o le asosio le tālonga le triathlon i Samoa se whesosani mai le whalaputonga o tālonga ma tālonga le Olimpeka po le Cessnock a Samoa i le tūlanga tonu o lo iai i le tālonga i le atunuu. O whesili sa tu ina atu e se sui o tālonga triathlon i le Cessnock ma ua whesilingi ai le peristene pe aisea o le toe whatino i nai tu la pono ma ia inga o le tofieina o tai o le lato o sosi. O le tu la pono o le sosi e le mawhai o na vea peristene stangata e lala i atunu i whanfo. Aisea o lo wha ua oi pea le peristene o le tangata o lo iei nei ae o la e nofo i atunu mamao mo le tolu tausanga. O le isi mata upu e le o iai se fono wha le tausanga a lea wha la putonga talu mai le tausanga i lua fesa fulurima ma le isi pe aisea o le whai ai se tala o le tupe. O lo tua ia fo i el peristene wa uma o na sui le taitai o le lato wha la putonga ma longo le peristene le Cessnock ai to italiane e wha au ngā le tū la fono wha vaen po le Constitution ma le isi e toyo e wha tala noa wha le lei i ele mta upu. I se whautua ngana tu ina mai mai sui o le social ta longa triathlon na wha pia mai ai mo le isi mo le lei ma le anga i le lei o ta longa i le atunu o te tau nei i le Cessnock o na whaia ni suinga le lei o le Cessnock mua o na anga i ei lea e tau mawhai o na wha le leia isi e socio ta longa i te tonu o le whalapu putonga o le Cessnock i Samoa. O tala nā mo le nei aso whaafatai le whaafonga mai manu te lina ia fuafuanga le tātou tunu i le nei aso whaasoifuia.